Miss Hevei ahin, ama hi ihet thei pen na diuvin, GMFDI hung kiphu til a treasurer jong ana hi in, tua Evangelist Pi Chinkholot toh sun le jan a ana cheng khom ahin, ama insung dol a jong Evangelist Pi anu hi Miss Hevei a dinga ani langkai khat, itiham khat ana hi jeh a, GMFDI ahin bol til u toh mun tin gam tin a ana vale le lai uva, ama hi Evangelist Pi te na busa den a cheng den tobang ama sun le jan a kitho hin. Hichea pat a aman ahin jil doh, ipi ipi ana mudoh ham, itobang a ana kiphut doh ham tile thil dang dang ihin kihoulimpi diu hin tin. Abanin tu ama toh kahung kihoulim nau hi, masanga kana sei tama bangin GMFDI te a dinga semi final tobang jong hung hitan. Kipa ume madam, tuni nang toh kihou thei kit ding am jeh na. Nge sir, kei jong kakipah e. Hahsa tah pen a tabang hi kana bol nom, kana nei nom ahi banga. Number one a chu Nu Boinu hin, kei hin, eipui e min hi bang a jou na nala eisei uva. Min hichan gei a, ajou a nala, sum neigu pou ahilou le, ipi pou a eipu ta, nang neitir sit uva, neipui doh dan a, asei jing kei ho hi, hiche isei chen lou va hile, jachat na um behseh e kati le. Nu Boinu hin, he o, imacha sei lou diu hen. Nikho khat ni le akiphondohna hung um teitei ding hin na, Pathen ana hile. Aseidohna nikho, aphondohna nikho hung um teitei ding he o, ibol lou be ding ahi ti. Ini kham jeh hin tuchan gei hin lungthim nana in kana pu in tuni in, Solomon toh kahung kihou thei jin kei jong kakipah e. Kipa ume. Pathen in thil jouse aphat ahe in na. Doctor Hegin lekha jih dan le keiman kahe nai ti banga chu iti dol a ham, Pathen in chu thil jouse ahet ahin na. Bible a Lazar thi chunga, thi laiya jong hi Pakai Jesu in na, Pakai Jesu hi avai gei ngai poi, agei sang ngai poi na. 4 days late, ni li jou a hung in jong Lazar chu akaithou veve ti tobang khat ahi. Pathen itahsan pou ahile, English pao in jong kisei in, God knows the truth. Pathen in adih ahe, hijongle akhongai ji e. Pathen, ipau Pathen hi apetpet a phuba la, apetpet a natong chi lou hin na. Mihem te asemsa, mihem te hi phat ape ji hin. Ahile, tu hin, thil dang dang ihung kihoulim diu, sao thim ihung kihoulim diu hin na. Amasapen in mipi ten nang koi nahi nahin hetchet na diuvin na, nangma deidan tah in, mipi ten kei hitia in he, hitin ihe u hen, tin nadeidan in, nang le nang introduction hung kibol o. Henge le. Keima hile Hevei Haokip kahi in, pendol a hin insung a hin ucha 10 kahiuvin. Pasal gup numei li kahiuvin, pasal gup lah a hin pasal li athi abei tan, tu hin ni aumin, numei li lah ni abei in ni ka um uvin. Chule nu le pa hi, ipa hin May 2021 May 31 in eina dalha uvin tu hin kanu jong 95 hung hitan, hiche kanu 95 hi tu hin kei le ka u in ka umpi lhon in, ka insung chanchin chu hichan chu ahi. Ahile, doh lou a phamo na, nang school hoilai lai na kai a, ijat chan na sim ham ti hi seinom hijongle chun hin sei mei mei o. School kai lampang hi sir, kaneo a pat hin, kei hi social mi kani hi behseh in kahung kivet thei a pat in lekha sim lampang hi kana sim sang pon, lekha sim hi class 6 chan na kana sim in, class 6, yo, 7 kasim ding ahin, Shillong langa kana thanom in che ding kagon le, inu le ipa hin eina phal lhon lou jeh in kana che tapon, class 6 a hi katan da le te na. Dream J Tiger sei dan le, nang hi class 6 graduate na. Class 6 graduate na nahin, apha veve in, Bible ho, ipi ipi ho, Pathen lekha ho nasim thei ahile chu, nang dinga jong thil pha veve kha na, lekha helou, pum helou ho sanga. Ahile, naneo lai hin a, ipi lang na nalunglut na, ipi lang a na nakipe ham? Kaneo lai, kei hi kaneo a pat in, sir, music kana thanom in na, lasa kana thanom in, music kana thanom in. Ka thanop tatoh chun guitar hi jil lou beh in keima ding kham beh, ka lasahna kham ding beh, ka kihetna hi. Ipi ti na nakijil ji ham? Guitar na nanei ham? Ipi ti na? Guitar kanei louvin thinglhang langa ihet no chula na gu bang. Gu atanga kitan te, akisem te hui chu ho kana kibolsah jin, kana kibol jin chu chu kana pe pe na hila. Abanin ka u te ho guitar ho akoi u chu achedoh teu na, na tham lou te, na sukeh uvin nate, na sutan uvin nate tin eiphoh jiuvin na, eihil jiuvin ta. Ahivang ka thanop Chi chun, a chi to ka u le gu thim chan a guitar chu kana hoi hoi jin. Amon a tham ti ngu le a sip dan, a khe dan, ei dan ho ho. Kana kithim vet vet ji na. Ka lunglut mama ji chun, amaho chi doh ka en, guitar chu ka la lha ji na. Ka kiti chun ka bol le ta ka het jing ahi, kidang a kidang hi sir. Adang la ipi pi na na bol kham, Pathen na ngai ipi pi na na Solfa kihe lou hi a na. Ahivanga ka lunglut na guitar music kana thanop ji chun, houin dung vel a jong hin, guitar te to bangin la ka sa nom ji na. Houin ka kikhop teng a hin la sa, la khat beh ka sa lou le houin kikhop in kana kigel poi na. La khat beh hi kana sa jin. Aban teng jong le, pasal ho guitar a tumpi ding um lou teng le, midang la sa ho jong ho, ahung din doh teng ho le, kei jong guitar beh ding ka ga ding thou in. A la sa ding chu itabang hung kin bang ka he ji poi na. Ahivangin, amaho hi, kei hin, sa jing tang kipat jing tang ka ti jin. Amaho a la chu amahon, a dei tan a kipat ding chu a ki chu keima hin, ka kihol doh chu jia ta, ka pe jing. A beating ho jong, amaho sa dan dan a chu hiti chan gei a chu. Kana kibol thei na, Pathen in thilpeh ti dam ta dan khat kana nei. Tua nan sei le, kei jong sepai a kana um lai a, party ho ka nei teng u le, la ka sa jin tin, a guitar, music lang mo mo imacha kihe lou, ahinla, la ka dei di dan a ka kisa, ka nu nunga chu sepai ten music to in del thu jiu hin na. Ta chu, la sa chu ile, ipi ti sei ding ham, bathroom singer tiu. Khuna i dei dan dan a, mi la sa kihi lou ahivanga, i tou muna, hita vale le puma, lamjol puma, la sa ho chu kana hi ve ve in. Ahi ti jeh chu la tamtah kan het hin. Adang dang la Pathen langa ipi pi a na kipe kha na um am? Neo lai a. Hin thu lang hin na sir, neo a, ka neo lai hin ipi ti sei dam ho, ka sei banga chu houin kai ho jong, kana pon tho in, houin a la sa ho jong kana thanom in, chule, well, kiti la na, la pol sa la ho jong hin khanglai lou nga hin, kana lunglut in, ahinla ka neo lai a pat hin, in langa hin ka um kha behseh poi, mun chom chom a ka umna lam in, Sunday school ho jong vel hi kana kai beh poi. Hijong le Pathen lungset jal in, iham Pathen in ka chi khel ding a dei lou ti dam na. Thil tamtah tah jat jat jong ka chunga NCA lou le ipi ham ho hi tampi ana um in ahivanga. Pathen in ka hinkho a chi sit ding a dei lou jeh hin, ei lhagao lama ei kai hoi ding na. Lhagao lama ei pui hoi ding hi a phat phat in loi le pai ei pe in. U te ho na ei pe uvin. Achea hi Pathen thu a kha, kha ma ka hung kimanchah tou te chu ahi e sir. Iti kum a, na, iti kum a hoilai mun a na pengthah ham? Sir, chi ka neo lai hi sei a hile, nu te pa te hin thinglhang langa hi amol dan u chu. Hichi kum in na peng, hichi kum ama peng, ti hi record bu chu ana jih thou uvin na. Ahinla, mei ana kah lha phat hin, ipi ham ana kah lha kha in na. Hiche hin, ka nu te ho, ka pa te ho jong hin, a kum chat, hichi chat ti he ko. Hilai ho kum lai, hilou, hilai bol kum ti lang jo hin, ana sei uvin le, hichi chat ni ka he thei tapoi na. Ai, kei hi tua hi, kum 55, 54 ti ho vang chu ka pha ding dan a ka kigel hi. Hilou, kum ijat tobang don na hi a chu na pengthah hitam? Pengthah na hi le na, sir. A kum a lha ho vang ka hai imil gam tai so ta pi ma na. Kati chu, na hung le nunga ham ahilou le na chapang til lai ham? Ka chapang ka hung khandoh til lai ti dam na. Ya, kem ana um in cha chu, kana pengthah in. Ahinla, chapang kihi jeh chun, chapang na lai kihi jeh chun, ipi ti sei dam ham. Best life ti dam na, i nop nop, ei ti kho di, ei um chu um la, i nop nop ma ti um, ti ho tabang hi ana um in le. Chan hiam khat chu best life, best life te na hi banga chu, mi banga thil se ka bol a, thil ka ne a, phalou lou ka bol chu ka hi deh lou na. Hichi chu hin ahile. Tu sei ma bangin chun 2013 ka nao hung dammo a tua chun kulam na, 14 bek langa, kum khat val jen ka hung kivop ni ka ti lai ni chi ka nao dammo a tabang tu ho, hung khat na pat na jong hin, nasatah in Pathen in ei houpi na a le pi hang, Pathen thu langa hin nasatah in ka hung kipi in, le disable ho ngailutna jal in na. Kipi in ka do kham chan in kin sum le pai koima ka kithopi jou poi, toh lang, tham lang ti ho hi kei, ka bol thei na lang ti chu hi min ti bol u ti, ti tong u ti, ti le hi ti a, tong a ka thei ding ho chu ka ti, ti lang pang chu ka hi e sir. Ahile tun GMFDI lang hung lut masang in na, GMFDI a na hung pan na hin la ho i sei masang in, hichi masang kah chun, Pathen langa itobang a na kipe am na. Hitia ministry ho chom chom a na va kha le liam. Ahilou le nangma na thilto ho khat le ni um am ti hin sei o. Hiche masang hin, kuba lha jong iti, ti chu tam jong kahe gam kit tahen ta, ikhat le, OB Chingboi na, Evangelist Chingboi keiho KBC a na. Ama hi toh khatvei, kei hi, ipi ham, lungthim natna khat kana nei na, ka lungthim nopmo na ta khat nung jeh hin, Burma gam a doi thu jil ding. Langa ka chunga engse thilbol ho hi that ding chan gei in kana kigong in na. Achi jong kachi hitai, Moreh kalhun man ahitai na. Ahinla Pathen in ase lam panga kakimanchah ding, deilou nana chu hung kipei lele, hung kipei lele in ka pu vai Christmas speaker ding hi, Oi Pu Sehmang ana lhan u le. Oi Pu Sehmang hi Burma langa alou theilou a achena ding khat nam phat in, Oi Pi Chingboi hi akhel a hung ding phat chun, Oi Pu Sehmang chu le ka pu chu hung khasa hi jeh chu, kei jao hi na che thei ding na. Ahinla ama boi tah jeh chu, Oi Pi Chingboi che dinga hung phat in, numei jong hi kit nalai, thinglhang gam peh a chena kha lou hilou lai. Ahile ka pa hiche lai a chu, houbung, ipi ham, het iken na, houbung lamkai jong abon ti. Pathen thusei henlang, koi henlang lamkai ho jong le kihou na hi, kinga ji ahin, hiche hi ka pa hin, eingansi hin. Hiche chun kagel in, jan puma hi hin, Moreh a chun kakigel tan. Ahile, Oi Pu Sehmang che hile chun am lampi ahet ni hin. Ahile tua hi Oi Pu Chingboi ahi phat in numei jong hi kit nalai. Kei jeh a ka kho miten Pathen thu angai theilou diu, Christmas aman, noptah aman theilou diu, kagel le, ka imu thei ti hin. Jingkah hin ka loi teni koma ahipoi, lungset tah in, nopmo sa hen hi be ne, kei kache lou a le ka kho mite Christmas chan gei a chu, boi thei thil aum in jeh a chu, ka kile lou, thei lou ahitai ti hin. Hoitah in kasei le ka loi teni a chun eigelpi hen in. Hichun kei kahung kinungle in. Aban in, Oi Pi Chingboi, Langol a um chu kaga che in, ama kaga pui in, khulang va Christmas mang kache hen in. Hiche hin kanu hin, Boi, nanaonu hi hitabang bang hin thil aum in, ahithei a le nangin, chomkhat beh na kithei a le hin kivoh pin hin, thulhah dan. Hiche pet chu Pu Chingboi hin eini pha kahin, Langol a ama kong hin, hin ni kha thum lang pi hi kanom hen in, ka la le, hichun, min an kou na ho, Pathen thusei ahilou le, ipi ipi ham kei thil man lang, Sangpupi lang hoi lang lang chun kana chin kana kimang di hen. Hiche chu hi, abana. Hiche jou a, chomkhat jou a chu, mang mong mong ta, ahile. Tua ani na thuk chunga hiche Chinkholam toh, tabang a, thil hung um a, ka nao hung dam a, ka na, hiche pa chu hung kichop nai hi e. Ahile, tua, halkhat nan tong kha jep in na. Chinkholam toh hin, hoiya nahung kihet khau ham? Ti, nahung kihet pat nau, itobang boina na nei a na, ipi a pat na ham ti hi, nom ten, kino lou hel in na. Phat chu, eini kihou thei dan dan nei jeng in, kino lou in. Hoiya pat na na kihet khau ham, iti dan ham ti hin sei le. Chinkholam hi le, he jong ka kihe kha poi na, ichan a sei ding in, ka upa chanu, han hi ahung dammo in, thinglhang langa um u hin, chapang cha hin nalai in. Ahung dammo phat hin ka u teni hi la, thinglhang lou natong ahi jeh hen chun, aboi behseh hen in le, keiho Tuinom a ka umna uva hin ahung thah lut hen in, nan boipi lou le upai um tapoi ati. Hichun ahung um a hin, ama hi khatvei vei la hung lhu ji, kathi kathan an ho ho, ati ho tabang mun a um ji, ati kul hung kai ji, alhuna hu he ji lou, hiti ahi. Hiche natna hi jeh chun ka u hin, khatvei vei le, hoilai lai ahi, ini pui in ati a sum in thot ji, ka pui ji, ka vet ji, ahile. Achei chei na chu, kei jong hin, ei pui e, Christian khat, Pathen hou khat kihi a, iti dan a doi la pau ahilou le chu, ai kipui jeng ham chia ti, ti tapoi ti chu. Kei le kei ka hung kigel ta na, sir. Hichun, ka u tenin, asei sei na ken kana pui ahi vang, kei koma um ahin, kei mitmo he chi hi, tua vang hi, ti hin Pathen koma ngaidam ka thum in. Nang ana dong louvin, ka nop nop dan uvin nao hi adam dei dei nan, mun tin gam tin a kana pui uvin. Ahinla, tu hin, athi jong le, thi nanga, Ahin jong le nanga, tuni kabol khel jouse nei ngaidam ta pen ahi, athi jong le nanga, ahin jong le nanga ta hi, taona kan bol ta chu. Taona kan bol ahile, hicha kona chu Nu Boinu, Nu Chinkholam hi ahin sei na. Hicha chu Gospel for India atoh lai hi na. GFI khat chang um nailou hi. Hiche chu ka bol doh a, Saturday ni le taokhomna chu ka ga pui ahi tai ka nao hi. Ka ga pui in tichun amahon thao anu pi uvin, taona ahin manpi uvin. Ahile apeh peh na chu, tabang sea ka pu tho nu chu, adam tabang hon ahung um in na. Ahile ama jong, kho te tai boss ta, akeng a boss na bana ne thei jong sa jong ahin don in hon. Ahile ka che langa ka pu tho hin, ka che, ka kile lang chun, ka kikai tho na, ka kikai tho in, auto a ka pun in ka lhun hin. Thi peh hin, taona atou in. Kei chu kei jong bu neo khat ka polpeh ani. Ahile chu hin, nilhah hung hi chu, double a hung na jeng a, nidang a kiti behseh lou chu na. Double a has hung na, ti ham, mat na kisat jeng ta chu. Ti pa ni ka lung u gim in, ti ham ti chu ka ni khat ven. Ahile, cha hi, ka upa jong ka hil uvin, nao hi tabang bang hin dinmun um tai ti thu ka hil uvin ahile. Chi crusade na bol uva, keiho adam dinga ka taona jong ahi, adam na ding ka taona ahipouve. Ipi jeh a adam mo ham ti hi ka vet loi nalai ti hin asei uvin na. Ti chun aum in ahile, ka pui ni ajan a, ati kipat chu, kinung chal ta, phat na chu ka houbung, deacon board in eiboipi u, jan khovah vah ta chu ka hapi u. Akitom jong le, ha, mi li mi nga jong kijou ji lou tai na, hung um ta na. Chuphat ni hin ka upa ka hil uvin, ahile chujou hin, ka nao chu, ipi ham, phat chom lou kei phat hin, ahile, anu le apa hi, theng theng a sei dinga, anu le apa hi theng theng a, amani jong kani lei hi ana bol dan hi na. Ahile chu hin ka nao hi, ka nao hi, aneo a, ipi ham, houin kai thanom, Bible sim nom, lasa tha thanom, ahivanga chu, akisa pa jeh a chu, a brain hi, ipi ham, loose na, loose. La asah jong chu, asah, a verse asah masa, asah masa jong hethei lou, asah chu, asah ji na. Ahivanga chu, ama chu ikipasah a le dam ji, alunggim na neo khat ama le. Ui jing jing ahi jeh chun kihon akipa pa na ding ahi thu kasei jiu le mai. Dah gin le houin a jot hi jin. Bible ho sim la ho sa hita chu. Bible chang ihil a, bai hat na de jong chu houin sunga pin phat la hon, asim ding phat la hon. Ahei ni le jin a. Hia chu akihil lou beh khat an mo sim ti ho ahi he. Amasanga ding hon an sim sim na chu an mo sim tabang. Ahivanga chu, kipa, kipa man ki me kati yo kapa cha ni tabang chu hi in. Hicha kona chu Chinkholam tah kahung kihet u hi in. Ahile abana Chinkholam tah kahung kihet jou hin, Nu Boinu hin, ama hin eita pet a mei, ka khosung uva hu, meithai sese ho ana loi khom ji a, taokhomna ho, an ngol taokhomna ho hi ana nei jing ahin Nu Boinu hin na. Ahile, hicha hin, nikhat ni Chinkholam hi an kou tan thusei dingin, an kou in keiho loi nu chu, ipi ham an hun le di, ipi le chat le di, ka ga pang uvin. Hicha kona chu kahung kihet uva, atamjo hi ama in a, ka nao a kona chu ama chu kahung kihet doh jal a chu bu ching tup ani chen a hi, ama in a hi kei jong atamjo kana um ahin. Hiche ministry kihon masang a hi kum khat val set hi amaho, ama toh kei hung kivot masa kahi na. Boinu toh akihet vanga, ka mo ti hen vanga chu aum khom le asil, agil jouse hi chu, kei a um khom toh kahi na. Hiche chu hi sa. Gouchinkhup nati chu Gouchinkhup hilou, Gouchinkhup veng na, aveng jo na. Gouchinkhup veng kati chu. New Lamka langa hiche Saint Paul School kom hin tin. Ahile tua nao nasei chu, kum ijat vel hi ham? Kum ijat vel mi hi ham? Ama adam ho, ahung kipatna chu le, neocha nalai, chapang cha nalai bou chu. Ahivanga keiho koma um kahse chu hung nunga, ahung lendoh ta na. Hung lendoh ta chu. Kum 15 ho na, kum 14 ho ahi a pai chu. Ahile chu a, Nu Chinkholam te nan sei dan chu, adamna din katao nai pouve ti chu, ataona jong hi a step, a step a aumsah dan u ham ipi ti ham? Helou chu sir hon hita chu sei da kasei a, in amahon a step ma abol ham ipi ti ham chu kei nang. ka het lou, amon ahi ta chu sei na. Ipi ti ham le, kihon ta hetdam na ding ka tao nai lou hi. Ipi jeh a na ham, insung mi jeh ham, ama veiset jeh ham, ipi ti ham ti hi, ka khol nalai hi. Hiche a jeh a chu kitao nalai, adam na ding ka tao nai pouve ti chu, ta chu sei lou bou chu. Hiche ipi jeh a ti chu ahin mudoh uvam, aban le ipi hung ti ham? Abana amudoh jong chu um deh lou pi ka sei banga chu, hiche phat na chu keiho chun, khuti ahile, anu le apa jong hitabang a, houin kai nom lou, ahilou le, pani lei bol, ipi pi ham ahung hi jeh a chu na, nao hin ajah doh phat le, apoh kit jeh a na, lal ve hung dam mo kit jeh chu ama hin. Ahile kem, chapang kem ajaona hi, speaker ho hin, vangam nikho teng le, nu le pa cha kikhen ding ti ho, thu ho sei sei le ka nao hi, anu le pa gel va houin sunga chu boi kit ta na, aboi phat na chu ina hung thou. Hiti tabang chu ahin, ahile, abana home crusade ka kou uvin, home crusade ka bol uvin. Insung mi cheng cheng home crusade ka bol uvin. Nao hi adam tah tah thei poi na. Adam tah tah thei na ding vang chu ka gel gel ahile, sum le pai kinei jou hen lang, hospital hoi diu a kipui hen lang, alhu lang hi kivel a vang chun na. Mi chu akisa sa na, alhu hi a brain hi na. Hoi lou chu, memory low kiti ho na. A memory hat lou hi chu hi na. Ahile, abana, Nu Chinkholam in jong, tao jou talou ahilou le, atao dam thei lou ding phat na hitia chu asei dem. Abana nao chu ipi hung ti, hung ti? Nao hi ahung kipat dan a hi anu le pa hin aseina hi, thinglhang langa cheng u hin na. Ahung kipat na hin, ahung kichi in aha ho hi an gil tal tu le na ahung kichi sa teng e ti chu. Ta pat na chu hung dam mo ti chu. Ta chu lhu ji ji na, khatvei vei le ta chu hung kiji ji a, lhu ji a, achil pon kai ji dan chu. Ahile, ama bana chu na, hiche, Chinkholam ten nan taopi u, ipi a hung kipat na adam na dinga tao nai lou na tin home crusade ho na bol in. Abana nao chu tua dam nalai ham ipi ti tam? Nao chu bai ta chu. Ite, home crusade na bol jou kum ijat jou a? Home crusade ka bol jou kum ni, kum thum na. Kum li ho jou a thi tu sa. Achu athi a la, Chinkholam in imacha sei lou ham? Atao na ding, adam na ding kitao nai lou a ti. Ka kikhen jou hi tan tin na. Imacha khat ta lou. Achun le ka nao jong chu, ka khu lou, ka khu bi dang pe ba, apinu koma amsah na va. Alhu na hi mei na. Mei akisu hat ama, ama hi mei hi thei lou mo mo he, ama he ti va na. Ahi chu mei akeng a kilho lou ni tin. Akeng pa cha chu pa hon a pui doh va. Saheibung he di ba sir, i khat, phai koma, Khoken sa ana Saheibung. Va ho chiang mo ya va ho thi chu. Hiche chu le mi ka kikhen jou peu hi ta ana. CMFDA to na kikhen jou lang peu na. Kikhen jou lang peu ta lo sa. Hello, kati chu, hiche CK Lot to na kihet masang uva. Pana boi hi ta, hicha pana na taopi u ta, ahile GMFDI na hung kithu na, a GMFDI chu aban in sei din tin. A GMFDI na hung kithu uva, hiche kah lang chu na taopi lou ham? Athi tokah a chu, adam na dinga tao ban lou ham ahilou le, abol thei lou ding, ipi jeh a chu, adam na dinga tao lou ham? Silang pang chu kei jong kahe thei te he sa, Gospel for India um lai hi a nai chi. Ata si, ka lai hung um le, hanu jong chu, ka la hanu chu keiho, hilai kem va jong chu, khatvei nivei hung jao man in na. Hiche chu hi a sir. Ahile, hiche jou a, CK Lot na, evangelist pi to, iti dan a, hoiya pat na, na hung kisukha uva, iti dan a, na hung kivop kha u ham? Hiche jou a kasei bang chun chu ka nao dammo jeh a ka hung kihet doh uva pat na hi ka hung kivop thei jeng u na. Ahile, athusei alasa um chan ho chu i vet na hile jong Pathen mi ahi ti a kigel na. Ahile, nu Boinu jong hi ahi kit ni na hile. Nu Boinu toh ama toh hitin ka hung kikhat uvin, abana hin ka hung kivop vop uva hile. Kei hi, Bouchinkhup veng a um lai a pat na hi, kei hi ka nao jeh a chu amu hoina hi atamjo kana um in, hiche chun home crusade hi jong le, ipi jong le hitin, Chinkholam toh hin kana che khom in. Hilai chun akah le, aloi pa jong hi na, aloi pa Thongsei jong hi, chuti hung kah le chun, hitin ka kiloi khom ji uvin, aloi pa jong kah le thusei in jong apang ji in na, hita chun hung kivop vop uva, hita chu camp, kibukim lou camp hi na, kan bol uva, a first a hin, amasa hi ka het thei lou le, nu Hoinu Dakkun hin, jukham camp ana bol dan chu. Hia chu jukham camp ana bol na hi, Chinkholam hi speaker la ko, Boinu hi la sa ko le. Hicha chu ama jong hung, ipi ham. Boinu jipa Evangelist Paongam hi, tua Chinkholam ho toh hin action team na ana pangkhom ji dan hi chu. Ai, cha chu kihou phat le cha chu. Hung kingai lou na, ma u hati na. Che, apa, a Boinu, nu Boinu jong chu mi Vaiphei lang ahi jeh chu, Chinkholam a jipa Vaiphei le. O, kibe na ta chu kingai lou, kibou nan na. Cha pa na chu. Ai le. A Boinu jong, ei jong, khosunga pinu khat kahi hen le, abana houbung khat kahung hi hen le, hita chu Boinu jal a chu kahung kibou toh kit un na. Ma kei chu ko Chinkho veng a toh tamjo hi ko ma, Chinkholam toh hin, ka le, hung crusade nong ka chi ji hen na, in chu ko, ei ti chu ko hung ma na, chei chei na chu, kibukim lou kem hi, kan sei doh na, kibukim lou ta, pi ta mo, ka ti tu ten ka hai e. Tuibong a keng po, a keng a lang ni na tuang a khat. Pa hem, eh? Pa hem jang, eh? Ita. Ka ti tu ten ka hai e. Keng po hui ji pa ko. Ama kun na. Ama hu iti ba, khat dap kun ke ma to ka chi na he. Hung pi na tha he ni na. Chu ya chu aman jang. A pu na kin in tin a loi a pai ho ama ta banga kibukim lou ho an gel ho chu cha chu an bol le. Game village a hon. Game khat vei kan bol uvin na. Kan bol uvin le, hiche lai a chu, keng. Nu Chinkholam, Chinkholam hi, hiche lai tabang a chu phatah tah a um ahile chun, tu chun la hiti boi lou di hela khat a sei di, kana, iham, kana pachat na, kana kithang etpi. Ajeh chu ti bukim lou, abol dan, ei dan ho chu na. As, ahoi, ahoi hi. Ale, asil ji ta chu ma le. Ama speaker hi, aman chu ma gi ding mu jang chu. Gih louva, hilai i khat houin sunga, ti bukim lou ho jouse umna muna chu, ka gih khom hen na, ka gih khom hen. A upa jong camp director, kei jong camp director, aman pasal lang a vetkol, ken numei lang ka vetkol, hiti chun ka um u nei le. Hiche lai a jong hin, Egypt ti sem first time ka hi jeh chu, khat khat ni ni mu lou hon imacha kigel lou chu sir. Ni kei ma hung hi phat na chu, a to a toi loi, a bong a toi loi, to na hen kituai ta toi loi, am le chu na, i jong i ti cha jong chu a mo na na na, ni thum jo na nung chu. Ta nung a che le nui ja na ma, ai bang a pe na chu na, i ti cha dan ti dam na. A mi ba to mo a bong a hung toi ding. Aban le touna hung toi ding. Aban le akhel a hung toi ding. Cha nung chu na. Tija, ale chu bang chu kan boipi ho chu, ale nu Chinkholam in jong hoitah chu an boipi jong. Nasatah a. Oh, hiche hapta sung sese chu camp kabol uva ka imut chim kha lou hi sir. Ai, bang ana Pathen thilbol kidan dan dan chu ken Pathen a kon hi kati chu. Hichu jan khat jan ni, jan khat toh imut chim lou le ban kibui didi jeh a na. Hapta nung tia imitlhi toh imut chim lou toh ahivang a Pathen jal a chu, kiti lou chu kidan dan dan chu. Hia chu ken, oh, hitabang a kibukim lou ho, achatmo ho, ta kiboipi a hi, Pathen in thahatna eipe hi tah ken ka kilah na. Hichu ahi in. Ahile abana hin, camp a, ani veina hin, Vengnom Community Hall a khatvei kan bol kit uvin na. Abana athum veina tua Chinkholam a chen in mun khu na. Lai hun kan bol uvin. Hicha kona chu meeting kan nei uva. 2014 December 23 na hi kan doh uva. Hichu cha chu pastor ho jong kahung kihou mo na. Ahile chairman, secretary, founder um ding jong hi, founder hi ka kihou uvin ahile. Adih chana sei dinga chu, hichu, evangelist on le hin founder hi umsah nom lou thim tabang in asei na. Adih chu founder um a le thil abui nom ding ti khat nama hin ana het ding dan keiho chun kihe lou na. Ahivang a founder ding chu one le Chinkholam dinga hi ka koi u, adang si chu Boinu secretary ta, kei treasurer kei ta, chairman hi U Paothong, Pa Paothong hi abei ta in na. Ahile John, Molnom John na coordinator ama. Hita chu portfolio kahung kihou uva hi, na kan toh pan u ahi in. Hiche hin, hiche kihou ka kivop ngai, nom ati lai chu na, ai, houbung a kihou no jong min sa ta ei kipapi u na. An nom chu Pathen thu le la ka sa ho jong na, an nom thei chu album jong kan bol kit nalai kit ta na. Nom nom ahivang a. 2023 na tim. 2014. Koi jo chu 2023 na ti ba khat. 14 December 2014 na. 2014 December 23 na ka hon doh chu ministry. Ahile ken ni khat na, na lim nin thot in na ti, ka lim kan thot chu. Ipi jeh a kan thot ham na het dom sir. Na het thei a. Phat hoi lai, ti ding dan ham. Ha? Phat hoi lai, anop lai, Eden hon tobang a na um lai ti ding dan ham. Hiche jong chu na chu jong le na, hiche chu ipi jeh a kan thot ham ti le. Chinkholam in hiche ministry hi achang a kihon na, achang a kihon na, achang a burden dan a, adou dou sei ja chu. Approve dinga kan thot chu. Ahile, ken hitin hin doh tho leng na. Nangin nan sei la masa Nu Boinu jong asei tan na. Founder na kitiu hi, founder ti hi, founder ti sangin, na bon ba, nan phu doh khom chu, na bon ba chu founder na hi tauvin na. Chairman, secretary, vice na tiu ham, treasurer na tiu ham, koi koi na tiu ham, hi jo le pha ding hin. Founder nan ti teng u le, ama hin phat hung che che teng a founder chu kei ka hi tai, atin. Ahile tu hin, midang hon jong, YouTube comment la jong ahin ji teng u le, a founder nu chu la, a founder ti chu aphut doh nu, na, ahin pan doh nu tina hin. A founder hi chu la, akibol le ama ka ministry, ka burden ati jong le, thu hi chu la, a burden chu la tina khat aum in. Hiche ipi ti dan ham. Hiche, hilai chu ka seina chu sir jo va na. One Khullen in founder um ding ana dei poi ka tina chu chilai chu chu. Ahivang aman adei ten ten jeh a kana pe u chu. Aman adei ten ten na. Adei mong mong jeh a ka pe u bou chu. Evangelist on le dang ani nom lou chu founder ama le thil apui nom in na. Um lou vin hin chairman secretary ama chu le speaker hita chu la na. Am dan chu. A speaker ding mong mong hita, eiho chu hita kihop le chu chu hi ati a de le aman founder ana tup ana dei. Ahi chu chu tua hitabang hung su ding ho hi ana i khat da jong chu ana dei jong mai thei a na. Ahi pi chu tiang le. Kichai de. Kho lou, aban ban in chal tin na. Nang hi iti dan a amaho in a itan na busah den, na chen den thei ham. Ka chen den theina chu na. Alhung ha jong ka hin, nungah khat na. Ji le cha nei a kisei mo jong khat ka hi lou. Chule ei jong Pathen natong dinga kipedoh ahi jeh chu, amun a chu atamjo a mi, program ho ding, ipi ding aum jong le ei, ijakai chu ei na kithei ei, me jouse a tu hung kikhai a chu, amun a chu atamjo a ka nom ahi. A in va hi nang a ding mo ma room an piu ham ahilou le, lhung lai te na lup jeng ham. Room na chu sir, room na te, room na, room na chu. Ale camp hoi pipi nan bol teng ule ama chu speaker hi tai na. Nang hi ipi a na pan ji ham. Sir kei hi all and all ka hi he, me jouse na, hoi lang lang ipi thei na te loi ipi ham ti, chule camp ka nei teng ule, numei lang ho jong ka vet kol ji na. Kati chu, thusei ho vel a chu na jao kha lou na. Thusei vel a kei pang lou. Kei chu thusei a pang lou. Atong le, alhei le, ei le, a chu ka. Ahile tua, injo nan sei chu, nangho, hoilai mun a, na kihou khom na va pat na, hiche phudoh ding, nan sei kingu ham. Tua evangelist, tua a umna in na. Tu hi le mi building hita chu la chi Langvu in ana kisapa chu na. Hichu lai a chi i khat. Cheng hu kei jong atamjo kana kon kon jing ahi bou ve in sahna khu na. Hichu in sa ti chu a building pen ham ahilou le building masanga pen. Building pen hilou, building pen hilou. Tham, khat pi ham tin in a kisa pa khu na. Cha hu bou ching khu veng, ma pen a lai pen a ho gal bol, a gal bol chu jong a la yo sa ka kikon jing na. Gouchinkhup veng a um e nati chu in bahar a na. In bahar a um. Oh, oh. Ahile, hiche meeting nan nei uva chu koi koi ham, nang hi lekha lang he hi jong le chun thil hi na melchih tho ding na. Koi koi na jao uva mi hiche meeting a chu. Hiche meeting a chu. Tua ka sei sese chu na. Evangelist Onle, Pa Pauthong, John ko, Molnom pan, Boinu, kei Chinlam, keiho kahi. Hiche meeting na hung kipat dan u thu nan sei dan u hal khat na. Na melchih dan hin sei tang u, ipi ti na hung kihoulim uva, koi in, hiche panmun hiche ti ho, koi in an pat na ti ho na. Ale aman, chairman a dei mong mo, founder a dei mong mo na ti chu, iti dan a sei ham, tia na meeting dan u hal khat hin sei te. Hiche meeting ka nei uva hi, ka sei banga chun, uva chu founder um ding pa hi na. Neo khat chu ka pui jep mai vangin, a jo jo na chu Onle le Chinlam chu founder dinga na, ka sei u le. A ding langa hi, Chinlam hin, Hon le jo chu advisor na, advisor an koi a ama chu founder la koi. Kipana kihon ima cha ka sei lou ta chu ka um jing ni sir. Ama chun ahung kiphu til a pat a chu, a thu thu an kibol pan. Nangho khu le, a jacha se to bangai ta nom um ama khu le, ngaltun to banga khu a dei dei kibol. Na, a nom nom dan a bol na hon. Sei ngam te lou. Hiche founder pin chu man cha chu sei phat na kihon jong ima cha ka sei lou na. Ahinla abul langa chu hiti behseh dinga chu kihon in kigel mong mong lou. Ajeh chu, a thusei a lasa a thilbol a tohgon ho, ahilou le, ka tohgon ho na, ijakai chu ama jong, ipi ham mi Pathen natong khat nam chu kon hiti lom lom a chu ase abol a, ei khat dam chu kihon mong mong lou na. Chan ta chu kana um jeng u hin. Ahile, houbung, ka chu va ka sei banga, houbung a hi kikhopna ding ho na kan tum ta u. Ahile, houbung a hi, henge Pathen thu an sei ama speaker ong hi ting le, i sei banga chu, hai, hoi lang lang gam tin ama kivahchoina ho, am dan chu kulanga amna, a thilbol to ho, a sei ji la ngai nom ji ji dan chu. Hichu, hin ban sei to, na het nalai ho khat le ni. Hichu ho chu ong. Ka het nalai ho chu ong. An chu va ka sei banga chu. Ama hin houin a thu an sei teng ahile, ama a family thu na an pan jin. Ka pa jong upa ordain ahin, u changa ka hiuvin, u changa ka Pathen na ka tang tu kei ve, ati le, ei, ha ke ho chu ko a ko ta na. Hitabanga, insunga, hitabanga, u changa hi va, u changa va Pathen na to su kei va. Apa jong upa ordain ahi a le. Chi insung chu i nop a nop di tam ti hi keiho lunggel na, ka thanop pi, kipapi u chu o. I thanom chu, ei insung jong hiti chun kium thei le ti, i thanom chu na. Hiti ka sei ji e le. Ma, khulanga Kol gam a Pathen na atoh a, Kol ho Hindu ho, ipi pi a bol ho, cho sei ji chu na ngainom mama. Ahile. Pung kah ni, pung kah thum asei jong le hin asei lam ani kihe ji lou chu a kisei chu. Ichan gei chu a kikhop seh le hin hitabang a insung family ho asei, asei, asei a, ana toh a thilbol ho asei, sei jing di ja chu. Hong chu ani kingainom, ani kingaisang na, ani koi ka ani kihe lou ja chu. Ahile tua, a in a um khat jong nahin na. Hiche a thusei ho, houin sunga thusei ho, a insung thu asei dan ho hi, a insunga jong nadoh deh lou na hita, sei sei chu a dia hi jeng e. Bible a kiji tabang, gospel truth tabang na ngai jeng ham? Kana ngai jeng kei chu. Ahile, kana ngai khonunga jeng a. Nan het to ipi ti hung, a di khonunga chu ipi ti na. Kum khat kum ni ahung hi jou a chu na. Asan hi, avom hi, akang hi ta chu kan het tan na. O, aman asei a, hitabang asei a. Hitabang hi um ti chu kan ol het het ni ti chu, kisei bang a chu koi chun ba. Ei ang kium vang a chu, amaho insung chanchin chu, one, two, three kimu het jou lou hin na. Ahinla, aman asei to, a um dan to, mi jouse tong kivet na kivet le, kum ni jou a kan het doh. Ipi a nan het doh a chu, akikhetna chu. Akikhetna chu, o. First camp kabol uva hi. First camp kabol uva hi. Kakikhen u. Fel ve, kakikhen niu. Tuni kakikhen u le. Ajing banga hi, kakikhen niu, in ho kihe chu, nung ho mi, ipi ham thil pa chu tampi um na. Van sop ding ahilou le, ahe theng ding, asuthang ho na, keima kisuthang ho, ijakai chu he ding um ta. Ahile kei hi insunga, in kahe, insung kahe. Ahile pulanga chu apa hile, dang dang ho a ong ong chun aheu. Ahile apa hi, jun neo nam sit to. Ati ipi pi asei a phun to ahe to akop to kei kalungdong na. Danga. Ubo khat jong hija, Pathen natong khat hi a, achanun Pathen natohna mun khat hi a. Keiho kathaset nauva, keiho kidau jongle, eitilkhou tah seh uva, aman hichan gei a hi. Aphun to, ahe to, asamset to, akop bai dam. Kalungthim chu na, ana jing, kalungdong jing, kalungdong tho jing kei kidang kasa na. Ahile chu hung hita. Abana, isei banga chu kan ve kit le. Pathen natong soh kei te dinga chu. A u alen pen, len, na jang het ding kan hi a. Ahile aman tulai a, kani lei bol ipi pi sei chu ana. Hi a chu, Lilin, het ding kan, na jang het ding kan jang hi nalai. Kani lei abol u. Amilai pa Kamboi ten abol u. Ahile chu jouse, Hilang a chi sum hoa chu hilang a in mun lou mun kichoh an hum ta a um u chu ta hi na. Ahivang a man lang a kani lei bol ta. Ba tho le nga pe na ai khat chu na jachat um val chu la. Chu kan het na a ban kan het phat na chu kei hi na. Ai pu e. Anu chu i kei ho Haokip ho hi a chu he ni ka ti na. He ni, ai chu, apa Khongsai hi ja chu tiang. He ni ai pu e, la lam hi khat vei pe sei in lang, nang in sei in lang. Houin a ka kikhop teng u le jo hu sei da han lang, ama chu thu bou kisei da pha di he, jo teng le min in he to teng u le. Jachat um di he ti, ani koma ka sei. A sei sei lou vang ka he ta poi na. Ahin la khat vei hi kei hin ka sei kit in. La lam koma, ai pu e lam. Nang in la na sei le, Pathen na ka tong su ke u changa na sei in. Apa u Paul den bang sin na sei in. Ai le tua, a dilin jong a tahpi nia, na jong he di ken khat ni ja. Kani le bolin, Kamboi te ni kani le bolin. A le Mercy na naonu la. Lai ju kam sa ba na taupi ti khat to. Dan thi nga jong ji nei lou a kijam ani, ti chu iti ti ham na. Ni he to le jachat um lou tham ta ho ka houpi le. Lai le, i bu ne ho jong hi, a kham di chu la an ti a. Kei chu ka lung hang a. Bu ne ti ti kikham thei dam. Pathen in mihem te dam, Pathen te, mihem te damna dinga, hinna dinga min bu a sem ti iti na kham dam. Ama bou a helou, Pathen helou hon, ju le sa a, a ju a kihon uva, a don a neh thu chu la, ka ti na. Ai ta chu kidon bon na, cha pet na chu kei chu ka lungthim chu, ka ta chu le, chu neo ta chu le, ong i khat kit le na. Ka lungthim mong mong chu lut ta lou. Ahivang a chu, a chu, ka chu ti vang a chu. Oh, ti ol ol in na. Ka ti kit na na, ka lung chu na, sa ta a, ka ti kit na. Ti ol ol le jo pha le kisei sei te ma jong he to tin ta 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 hi. Ka gel chu pha le si le Pathen na cha khat ni a ministry khat ti bol a ta chu. Ka na gel le na. Cha pet na chu ka lung lut ta lou he. Tua, a u te ni, kani lei bol na, he di ka nei vang kani lei bol na tin. A naonu chu ipi tin na ti e, in chu ana sei chu, a kichi in. A naonu chu hi le, tua hi, a in a na. Jukham sava, jungol vei khat, a taupi pi. Ama ta chun a nao chu kijam hen na, kingai hen na kijam. Ahile, hiche ama insung hital. Apa chu upa ordain ta ba ham? Ama na sei ja chu upa ordain hi, kei na ta ta yang ka do, yang ka do di lou i min. Houin a ka pa upa ordain hin hiti khati ati le ein, adang ipi ti sei, sei ngai ding a, ahi da chu kikoi jing na, do ang ka do di lou. Ahivang, in chu anan sei, hiche program kichai nia, na in the va pat a chu, na jong na datmo, na upa ordain khat ding a. Nge, sia pen a chu ka lungdong e. Ka tina chu tua, ve tong a, anu hi Haokip hoi na tin, nang Haokip hoi hi jal a he ni na tin. Na gangpa chu na domo ham, ahilou le, na kikang se ham ipi ti ham? Sir, chu chu ipi me, a chanun, pai ta min la, amin ta phu ngam se la sei le chu e yang chu. A ta hi nan te ta chu kigel hi ai vang, he ta um phat na chu keng chu ka lungdong ai vang, ka do di lou chu sir. Ka do nom lou. Tua nan sei dan hi na, ipi ham, nu CK Lot hi, anu le pa ma koma um ham, ama nu le pa koma um ham? Anu le pa yang hi na, chomkhat jou a chu lai in ama ang hung chen doh phat na hi, tua chen na va hu. Hiche a in mai gate koma hun na, in khat na sa min ba chun anu te pa te ho yang, a u Lin pen te ho yang, school chapang lekha sim ho, a um pi in anu le pa ba chun a pen, a pan sa ve. Ta vang hi a kichon doh u tang pi ti ham vang ka he poi. Ti ho um lai a chu va chu um hi. A thusei ho na ngai na panin na, kei jong sepai ka hin, sepai sunga na sei ho jong ken halkhat hilchetna ka hin nei tan, hiche kei ka hin hilchetna na, a wa ti ho ipi pi ho khu, kei a na ngai masanga nangin na tahsan dan ipi pi a sei kha na het na lai ho hin vel sei ti mo ngai nom um e. Sepai sunga um lai va, interview jong tou lou hela service amu thu asei jin na. Ipi ham, officer ka hi thei lou dan na. I pot toh ding jong le, ka pek choi ding i, ka hi mo se su di atin tin na. Ka nui nui ding jiu na. Ai ho chun No, chan na. Ha? No, chan na. Dang yang hi ha, mi ja dang um chu la na, officer ahi thei lou dan ho sei dan ka ti na. Ka hi mo se su, ai le, na me, memsa i tiu le na, am dan chu, hun khat nai ka pot ding a jong le, gari a na, i van hen khai la u, i van in pot piu a ti, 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 ti. Hoilai, oh, hospital ti ba ta, hoilai ka muna chu mi line queue a kigol hi a. Military hospital na, army hospital. Ai chu, kei mu phat line a kigol, amasapen a in kou, madam, madam i ti na. Ai ti chu ni kou ve kei ka masapen ne ti anga sei a na. Ai chu sei ho chu i ga le, chu la, officer ka hi thei lou dan dan chu ka hi mo se su din din na ti le kingai nom kei ji na, um chan ho sei ji le, ki a le lam sei ji chu nom hi bou chu. Ata nang in na ho, ba yo si nan sei ro pha na pu. Ja cha nang dan in cha pa ta, ka ja cha mo mo ye chi ka ja do. Nang nan ho mi a kan na ngai do chu. Mo ki ho chun la. Ata ta ham tin kan ni kan ni. Hi ti be ni ho mo ka kan ni cha mo mo. Ka ja cha mo mo ni sa. Ken kan bol masa chu nan het doh nai lou ham? Ai a ki het ham. A kinung tha ta lou, kinung ho kha ta lou, ti da la pe na na. 2018 a pe na ki da la ki het ta lou chu. Adang la, hiti officer an hi thei lou lai a, na. A income ho khu ipi ti sei ji am? A income ho jong chu, ka lo sang a tam jo jingkah nilhah a ka mu he ti chu, ipi ja a mu ham ti le, a sei dan a, ama sei dan na. Welfare ipi ti ham ta le, battalion. Army Wife Welfare Association, AWWA. Hichi khat, battalion a ho hung ji ba ka hil ji le, sang li sang nga jingkah khat na jong, abang le sang som chang jong ka mu ti na. Hiti chu jingkah nilhah ho ai le, a income chu a lo sang a tam jo a ho sei, a sei ji le. Ai le hi chu jouse chu jat na lo sang a chu jat sum mu a, service a hin dalha ngap cha na, hilai a Pathen na tong a hung i ti le chun. Nang ni jong le chun, na het lou a le, na tahsan di, kipa hi me na ti le to sa. Ai mong mong a ta helou ho ding a na. A helou ho ding a chu, i ho ding ki helou ja chu, kigel chu le na. Oh, hitabang a min, hilanga ka gam mite, ka jat, ka nam, lhagao mangthai ding hijat um la na, kei hilanga ka um sang hilang ka gam a ching ka ting, open ten na, nom ten, ahilou le, kihem free ten, Pathen natoh nge tia ka hung toh ahi ti bia chu. Tua chu chu hi Pathen natoh kiti chu la. Hi chan na, pa ta kithang ai pi na, kitha nom chu la. Adang hitia chu, ipi ham, boina chom chom ho asei kha lou ham sepai sunga? Asap ahina bou asei ham? Asap ahina bou jong, siang chu hi a chong le thil dang khat jong. Khatvei hi ipi ati ham, aman tua kol ho na, Christian a, alah lut jeh a na, Christian, ipi ham, lunghang uva ahung bulu thu ho jong asei chu. Mi 50 hung kon in ka in a, ai, ati chu ipi ipi sei tam na, so thei tava la, iya, kikhen phat na, iya, kigel lou phat na, chu ima ta, kigel ta lou, so sa, iya, chu ka hei, ta, i um ta tua hin. Ka gel gel le, evangelist piu hi, esan ten, ipi ti sei ham, manglan da, dolan sa ba, tiu ham ta. Alunggel a khu hitibang, hitobang ana hi leng, hitobang ana hi leng, tia chu, duthusam tobang a gel ho khu, atah tah tobang a seidoh thei ji na, ti khat na chu. Chule ama hi na, ama hi na khat hi, amu kha lou. Het jong het kha lou. Ahivang a chu, alunggel a hichi ti kisei, hichi ti kibol a nang le. Tia agel a sei na tah tah amu tabang, atah tah aga het tabang a seidoh thei chu kidang chu me. Hichu khu nana ot chat kei ham? Ahi lou va. Alo thei lou na. Thusei thei kilou, kasei ta chu la, thusei thim ho. Ape pe na, tam thu chang khat le le jong, ta hin seidoh ho, pho cha thusei thim ho, kati kei mi lah a kadindoh le thu kasei thei lou. Katou mun a kasei le, tam mipi kasei lou, kadindoh phat le, sei ding pen kahet di lou. Thusei kathip lou dan chu, chu ya, mi mo chu, dindoh le. Hoi lang lang sei le kingainom na. Mit la lou tenga kive kingai jing na kingainom hi chu sa. Ata bou hi thil tabang wan bol a le bou hi ti bep siu ham tia hung kikhat thu hi. Ale hichi, nahung kikhen masang uva da, nahung kikhen dan u, nahung kiset dan u chu all in sei tin da. Hichi nahung kitho khom lai uva, na va le le lai uva. Nangin iti ham khat na, iti dol ham khat na, athusei vang chu, ti vel lai ta, ipi ta, aboi, hichi vang hi, hichi lom lom vang hi, ti vel a nana gel um tho vam? Um tho chu sa, ipi um da e kiti dam na. Ipi chet ham hin seo. Ipi ti sei da. Thil khat i bol a, ahilou le, ama lungdei khat na thil i bol chu na. Asi o hi, ti le pha ding ti ho tabang chu. Bang ka sei bang a chu, kikhen nau so ni, ka kikhen lou a pa na, ma, ka gel lou ja hi, thu le la ho hi, ka bai, ka chin jou lou ta to, kan het lou. Ti le ma, a jou a na a sei ho na, i tua hi le, ka gel gel in tin le, ta hi ka bol bol le, ima cha ka he gam te he san. Nahung kitho hoi lai tauvin ipi pi na bol kha uvam? Kahung kitho hoi lai tauva chu kasei banga chu, houbung a kikhopna ding kathum jiuva, kakikhop jiuva, na, nom masa kasah u ahi. Tah le, camp kahin bol chung thu hi hin sei nge na. Camp kahin bol u chu, ta ministry kahin hon doh jou camp kahin bol uva hi, thing sei lang, nu Boinu, anung sang lang na, anu te lamkai chi si hin, ne le cha hi ta ta. Cha kai amahon in pu toh piu sponsor in bol u. Sponsor in bol kiu hilou va. A insung mi, anupa va ko, ko va hung jing va, bu le me i hung hon piu. Akai hung hon piu kiho chat lou na, amahon me jouse hung piu. Hitabanga chu ni vei, kahet kei lou le ni vei, camp thum vei tabang ei sponsor. Hicha chu, camp a chu ipi ham, sum muna di koma jong nabol u ham ahilou le, naho le naho min ahin het theina dinga nabol u ham, ipi ham na, camp kabol, camp kabol dan u chu na, sir. Camp kabol u chu le, December ho, tibu kimlou ho, huhhingna thu seipeh a na, Pathen thu a tilkhou ding, thu le la a tilkhou dinga chu camp ho chu kigong ji ahi, khuti a min in hetna diu, min thil in pehna diu ti vang chu ahipoi, kikhop lai uvin na, anop lai chu ho chu, koima chan kigel lou ma bou chu, December ho chu, ami hinau kingaiseu na, ami hinau ki, alungthim se tah tah jong um, December hi vanga chu in igel dan a chu, ai, mo hin Pathen ahet diu, Pathen a ikhat diu ti nai sai lou hi na, sir. Akhum lou ho sese, alungthim se cheh kit ahi na. Hia chu, amaho Pathen thu le la ho seipeh ding, hetsah ding, Pathen a lungmonsah ding ti chu keiho tup ahi na. Hitia chu, camp hi ijat vei tobang dan a bol khau ham? Camp hi kakivop sung sese uva camp kabol u hi ana tam tho chu, ana tam tho chu sir. Vel tam tho ve kabol doh u hi na. Tam tho chu. Ahile, naho nachepi dan khat hi, ipi ham, GMFDI ti chu, hitia, tibu kimlou ho, ipi pi ho, kep di hilouvin, Pathen thuseina lang ho bou chu, nabol, nachepi u hi. Pathen thusei lang ho, apen thah sah, tua, December ho Pathen a pen thah sah thei na, tua le Pathen thu le la alungmonna thei ding u na, akingaisetna lou ding u, Pathen ahet uva, Pathen a kona, mo jong, ai chan gei ma, chule kingaiset chu mi, achi thei lou khat chu kei ta Pathen hin tabanga, itibu kimlou a, eisem ham ta kingaiset a, akithat kigo, kikhaili kigo ti ho bang vel jong um thei hi jeh chu na sir. So chu Pathen thu le la a, nasatah a pen thah sah a, Pathen thu le la a lungmonsah ding ti chu keiho target chu ana hi in na. Kati form ti lai uva, lunggel chu chu ana hi. Tua nan sei le, kaneo lai thim a, Pakai kahinkho hi ti la khu na. Asa chu koi chet ham kahe tapon. Thingboi. Pakai kahinkho hi. Nunga Thingboi na. Nunga Thingboi na. Hicha kana pon pen, kahung khan le to, kilhona kana pon pi ta chu. Kakhang adong vangin, khang dong lou kabang e, ti khu na. Ipi, abana, ipi ta khatvei toh nei khan, nei pen thah sah kit le chun, nana tung nge, ti vel lai ta la kisa ho jong khu. Gel le hin, na. Iti dol ham khat in lhaset set jong um in na. Ahile, hoilai ipi ti dan a na. Nahung kiboi khau ham? Armageddon chu hoiya hung kipan ham? Armageddon hung kipan na hi na, sir. Sei jong le, nuijat jong um, jachat jong um in na. Ahi jong le la, seilou thei hipon. Ahi mi ma kahung kiboi uva pat na tuni chan gei a hi, keiho hin, thilse, thuse kasei nau jong, naja kha lou mai thei u hin na, sir. Che hin, amaho hin, ajou, Chinkholam in ajou a nala thu asei a, keiho jong hi, Ipi ham, ama in sum neh gu a ei ngo, sum ka neh gu jiu ka phat lou jiu va ei nodoh dan in akisei in. Hinai sai lou hi sir. Keiho jong aphat lou in a jouse ka kihe pha va, keiho jong kihouto lou, khat cha na ka kihouto lou. Kei le Boinu jing jong khosung khat, houbung khat kahi van vang a, kihouto na ima tam lou. Ka marai cheh va ka ngah u hin ahivang a, aman ajo na la sei. Boinu in chu ho lou hi, atilsetna apui lou hi tin asei in. Sum aneh gu jeh va ka nodoh hi tin. Ama nodoh dan in akisei. Seng si hinai sai lou. Mi ja nu mo mo. Keiho jong, ipi ham, athilbol, ka thilbol kana to, abul langa to, hung, ita hung lang, hung lang. Abul langa chu hoiya hoi chu sa. Ti pa na sei na. Abul langa kivaipo chu hoiya hoi. Sum hi nang ipi jong le, Boinu secretary nun, maintain hai ta bol na. Kisuhsel. Ahivang a chu. Ajo a sei, isei bang ma chu. Evil Chinkholen, Chinkholen ni tiki. Amin na, kan ni, Chinkholen na, man to na, na sei na. Nal mo mo ka sei amin ja. Ama ne khet lou vang a keiho hin na. Tua jong hi asle lungsetna um e, tabang a ti hi kigel na lai jo sa, ama lungsetna keiho ja, ja na hilou po po ei mo vang va hi. Nang treasurer khat nahi na dol in hiche nahung kiboi masang uvin na. Na koma sum ijat tobang ana um ji am? Sir, ka koma sum hi, ka sei, ka koma sum a um jat hi, atam a um kha poi na. Ka kikhopna dung uva, 1000, 2000, 100, 200, eipe ho, kana kol ahin. Ahinla last pe na a um chu 10000 ham khat hi a um in. Hiche chu tua Mizoram Blind Band ho ka kou ding phat hin, amaho bahara ding in na, ka thot uvin. Hiche chu hi jing e. Ale hiche a pat na chu kem, ipi tam, concert ho kan bol uva ka sum mu pau chu hile, ka sei, Nu Boinu hin ahe pha tapon na. Nu Boinu hin vang hin phatah in maintain hin bol uvin ti chu aman asei in. Hinla hiche chu ama gel tabang ama sei tabang sin ti ho kahi tapouvin na. Hiche chu Chinkholam le Thanglinsei hi member mei mei hin ahivang a, Chinkholam in pura secretary type dan a ahin man na. Eiho concert sung sisa hin. Concert a pat a hung, concert a pat a Thanglinsei hung jao kha pan am, ahilou le na kiphu til uva pat a hung jao tam? Concert masanga hi hung jao, ka kiphu lai uva Thanglinsei jao nai sai lou na. Ahung jao jou, chomkhat jou a hi concert ho hung kipan hi bou chu. Thanglinsei hi tua, amasa Nu Chinkholon in athuseina khat a jong ana sei in, abora na, abora bom na. Ela abora bom kati, alu bora chan gei a, kichopi ti khat asei to hile. Hiche tua concert nan bol khu na tu masang in Nu Boinu jong ana sei kha in. Hiche a pat a sum negu a hung kiho ham, sum ijat lom lom ana lut na, sum hi ipi ti dan a nahung kimancha uva, na sum mu ho ipi ti nahin kikoi tum uva, ipi ti dan a nahung boi khau ham. Hiche concert chungchang hin sei temo. Hiche concert masang chu hin nu lah kit leng na, sir. Hiti hi, ka sei banga chu houbung ho ka kikhop uva min kipana jal a, 100, 200, 1000, 2000 houbung ten in pi ho na. Hoi ta a Boinu hin income expense ka auto bahara ho, imama ho chu an kah jin. Ijat na me ti aman hoi ta a maintain hin na. Ahile, envelope ma hung kipe hi, ijat ham khat jong hi Chinkholam in aman akila ana, lut lou jong um ahi tampi o. Hiche chu hi ta, ama gel a chu sum jouse chu kei kot na lut hen nang kei jouse ti hu ani hi di dan. Hiche chu society khat na dinga thei lou hi na. Hiche chu adeh a le tua, a private na abol tabang hu ani hi di dan hi na. Isa kon sum ai lou be dan a kisei ham kita. Sum le pai a hung a ka ja ta na, sei jong ka sei pei he, jong le la sei lou thei lou ra, kan ban sei sei jong ahi na, sir. Ale cha hi concert na pa na hi, concert ka hung bol di va jong hi, portfolio ka kihom uve na. Portfolio ka kihom u hi, Nu Boinu hi, music langa ama mopohna. Transport langa hi, Nu Chinkholam ahi na. Kei chu all and all ka hi tai na. Ale, Thanglinsei ho chu le langkhat na chu, hung jao til til ahi nalai chu na, member mei mei ahi nalai chu. Ama, ahivang a Chinkholam in secretary type mong mong a, full secretary type ma bangin, Boinu hi ima lou thei nin abolna ho chu, aneo khat khat ti chu na hung um to pe tan ka he in ahivang ka sei doh lou na, ka sei thei lou. Hichu na hung um in ahile, concert ho kan bol uvin ahile sum hi um chu la, concert na kibol nilhah le chun hi box kido ahi jeh chun nilhah le ka tung teng u le, room sung langa hi, Kei toh Chinkholam le Thanglinsing insung hi ka sim diu chu. Ahi chu, 10, 20, 50, 100, 200, 500 na. Hichu mi toh ha chu kan sim diu. Ka sim jou teng ule hin, 10 note ijat ham, 20 note na ijat ham, ata ha bi be hin. Ka jih lha jing. Chu Thanglinsing a jih lha jia na. Khat le ka katup ji uva, almirah sunga ka koi uva, chabi Chinkholam in achoi na. Hichu hi. Ale nang a treasurer nahi chu ipi ka nai tam? Ai, chu chu la. Chu them them chu ya. Ai, chu chu la, neo ta ta, neo ta ta, hung kive, hung kikhoh lai banga chu, lunglen ta, lungning ta, kan vet to, kan vet to, kan nga to, kan nga to, achaina upai umlou phat na. Bye bye, kati chu chu. Tua, la kisei to banga. Ipi kisei hen kibol jongle, na minsetna pi hi kisel jou lou, jou talou. Na kihil hil hen lang, na kipho pho hen lang. Na kisem sem jongle, sem sem le ka jong ma le, ti ho hung hi din. Ale chi hi na, hichi concert na, nang gel dan a sum ijat tobang nahin mu uva, ipi ti dan a, na sum thu a nahung kiboi kha u ham? Sum hi, sir, na. Sum mong mong a kiboi jong behseh in jong kei chun kana he he na. Kei het dan a chu secretary nu, secretary nu bol a kibol talou na. Ahile, alut ding banga lut talou, ahi ding nga hung lut talou chu, sir nang hi jong le chun, chu chu, no, na nop lou ti chu, na, nung hi hina khat, hina khat inei ahile, hina khat chu, na hina khat portfolio na tu a, nei khat lou a le, na jong na nop lou ti chu, na. Hichi tabang chu hi chong le, hichi concert ka bol sung uva hin, drum set khat ka vei si ve na, ka vei si ve, ka vei vang ta. Hichi chu, ka susi uva le, kihon, ka vei uva hi ja chu, ka simpi tete ngai chu la na. Ka simpi tete ngai chu. Hiva chu sum umlou phat na hin nu boi nu hin. Ka thei chu khu ka sei go la ka hei le le. Kima ga la na hin. Buljol pha masang ho hi a. Chulou phai, chulou phai. Chulou phai a hausapa ina. Hausapa hi nam ka he. Chubang chu ka he, ka he jong a thu chu ni tin sei ding. Hicha chu 20,000 eipi ding um chu. Boinu hin aga la a na. Aga la a jong chu message a hi Chinkholam a thot ne o. Hichi lai a 20,000 chu ka ga la in, 25,000 hi drum set te ka pe in, 5,000 hi Lilim cameraman ka pe, ta hi message a thot hi chu. Ka bang a hi het sa na, ka het lou ka ne ta jo ana la sin chu, hi jong chu. Chi chu hi. Ale, boinun hoilai chu, 20,000 ga la doh a hoilai chu siki ani am na, hoilai chu 100 ani am, cheng 10 ani am. 20 la chu 15 pi doh le, so, 15 chu drum set na pi doh ta. 5,000 chu cameraman na pi le, boinun hoi chi ani am. Boinun kita dan nan chu, ama mi pha chi hi lou chu. Secretary, kei, ama secretary, kei treasurer, kei a, boinu khat vei vei na thao su ne ding 100 200 ta ipi jong le. La nai sai lou chu boinu chu. La nai sai lou. Ho, i ho, i, chi ho them them a mi, i sum, i man na diu, a lut na ding, hi bang, i tam lai so ngai hi ken ka kiphun nai a ti jia na, la ngai lou chu. Jong la boinu kiti chu amaho mati hi poi ka ti ngam na pin chu. Boinu chu mi pha ham, mi se ham. A san ham, a vom ham, a eng ham ti chu. Ka houbung sungin kihe na. Khumin kihe. Abana gambih min ahe. Abana convention gei a. Chan gei a boinu ti tabang mi ham kihe soh kei hin. Ale. Ama hi khusunga jong nute secretary na po na. Abana jong gambih a jong women secretary na po. Boinu kitup dan chu. Min het soh kei hi. Amahon. Boinu secretary hi jou ka adalhah jou a pat na. A file book chu, ei, ha kichepna changa nei ba. Ahung jouse, a in a che jouse koma ho beta. Boinu hita hi, overhand dai ting ati ba, be sa, aji pon lou to, akat lou to, ipi bol lou tam. Chu chu kan het mi, mi khat nin seipeh a ka het phat na kei. Boinu koma, ka kul in tin, Korea lai na. Boinu, na file book chu o, xerox ni bol nang ni koi le chun phat ta ding a. Ka ti le, ipi ti amo he o tin tin. Na, hiti ti hin a sei ve ka ti na. Ti ding chu kihe le na, ni kibol le phat dia na he o. Ei, manga ko lo ka tu, Pathen um ya lo pha la thu ding ki phong tho, tho na ve ta ti boinu na. Ka pan na, boinu. Na sei dan hi, hiche CK Lord hin, sum jouse a khoi nom na. Midang a khoisah nom lou ti dan ham. Ei ti chu hi jeng ta lou dong, sir. Ale, panna nei nai lou, hiche lai phat na panna nei nai lou, Thanglen sei chu, ichan a power a pi ham, a founder nu na, a founder a kiti ta jeh a chu, ama chun, Thanglen sei in sum jouse a ji doh, a diary a ji doh, a secretary file chu mang ta lou na. Mang lou. Ama diary book nga ji. Na het dan in, itiham khat a, nangho a committee member ho, a panmun nei ho hetsah lou a, sum adei dei a kija, a kimanchah na ti ho um tho am? A um lou le, a um lou le chun sir na. Sum chu jat kimu chu iti a um poi kiti jeng thei dam na. Ma, sum jouse kichai ta mai lou le tua hi, jani la dunga hung viral ka vel a khut jouse a hin sana jungbu 24 karat atiu ham mi piam pa dim tha jeng tan na. Ami a khu va tua kikhom ho cheng cheng a min soma khat a piu, ipi pi piu le pi sum chu kiva dong ma tua chu na. Khau ding mo mo ta chu me. I khat chu le, Chinkholam in a jo a seina, kana mudoh in. Tuila a concert ka bol ni va, founder nu hung dingdoh a nu ti le, Boinu a dingdoh e. A jo na sei ti ti ni la tu, Boinu le Thanglen sei conduct chu. Ahivang introduction bol chu Boinu hi chun na. Pe ila ama a ko va Boinu dingdoh na sai lo. A jo na sei chu. Sa. Thanglen sei tu in i chana kinai u ham? Nang nom lai chana. Thanglen sei le Chinkholam o. Amani kinai ti chu le um chu la mi Chinkholam in. He Pu John, na ta chunga kingai le la a bil hi ta a hoi jia. As ka Pu John bil hi hoi le nom chu ga jia na. Thanglen sei chu ham? Chu mang chu ja ta mi sei da ta. Sei to chu ho khun la, mipi te he dinga kisei nom chu. Ai chu ho chu hi a. Ta le. Nungah khat in message an thot na, ahilou message a phone a kihou na Chinkholam hin a phone hi an lahpeh jia. A lunghang ji dan chu. Lunghang ji. Kau se he ti ji ham? Thanglen sei message thot thot chu kau se hi jeng ham? Chule na sir, i sei vang la le khat jong hin sei kit nge. Sum ka sim khom lai va hin na. Concert lai sum ka sim ho ni lha si, i khat concert ka chi ni dan jan le sum ka sim khom u hin. Sum lunglut tah kisim chu, ipi kisei hana, ipi ti ham kei hin ka he, ka ja lou na kihou nan chu. Ka ja lou hin ken sum lunglut tah kisim chu. Thanglen sei hung ding va cha bil lou ma. Chinkholam man sia chu. Bo ke ka ti ja na. Ipi ja tu nang ni hin. Na kina ni, nu pa na, na kina, na cha an cha lom ka ti tu. Ipi na kisei a nam tai. Ka tin le. Ki cha na nin tin na. Ta tu ki hin ta ka se. Si ta hi um pi ba le ba. Nau ti ho dang dang hon in heu ka nang le ja cha nang le na. Ti ho chu de a kihe thim a sunga tong pom i pom i bin i kihe thim na mau jong le. Dang hon an he ding vang ja cha nang ne tu ka. Na kina an hi tin, kina ni ne nu pa na kina ni ne. Ka pho chu. Ka pho a cha chu sum ka sim. Na ka sim cha ya. Ale hiche jou a jong hi khatvei hi blind band ho khat, dam chi nom uvin na. Dam ka chi kit tah chu. Dam ka chi uva hile, dam a jong chu ipi ti hung vai ta he, vai he, Chinkholam to vai he, Thanglen sei to bana a khum lou ho to chi ta. Ale, Albert an pui pau chu sama ko ve, a keu chu ta he, a kom vai ta he ka din le. Ipi kisei kit ham tam kihe lou. Thanglen sei a phone tur se na ni chu. Thanglen sei in ama phone am ahilou le, Chinkholam in Thanglen sei phone. Thanglen sei in a phone chu na tur se na nei chu, o, pi kisei na kin han ham pi ham chu in kija ta lou na. Kei ka din le le chu kam, chu Chinkholam to kina na. Chinkholam to kina dan chu. Pi kiphun han ham pi kisei han ham le kihe ta lou na. Kei chu hung um kit ta. Ale cha hi kei jong hi ka ja ta be sen te thi. Cha na ka vet sal teng na ka pot doh ta na. Ale jou hai ka hung tou chu in lang ka hung kile vin ti nei le. Thanglen sei hin ka sam ka kiche nom e ti a hi, keiho chu, ka, na ya, Hebron veng nga ho, ka hung kinga uva na. Thanglen sei hin a sam a kiche lut ta chu. Khulang a kei hin Chinkholam koma ka sei ta chu. Ahi poi e, ipi ti le. Amu khu mu lou ho jong ni, amu pau phil phil jang khat le ni um a. Chule ahin pui pau, Albert a khu mu hi a. Ipi nung kisei nai ta chu kina ji ni han. Nu pa na ni kina ji ti, Loi te hon hi, hi hon na le, jachat na mo mo nge tai. Ka lunghang nge ta, ka cheng lam ka ho si na. Ipi mo mo na ka sei jon tai, ka lunghang nge te ne le. Pasal hi la ki um pi a, koima ma cha sei lou va, nang in nan tin tin. Pasal hi la na um pi a, koima ni ma cha sei lou na. Kei ti ke nan pi ni sa. Is na. He nunga, he nunga na ti kin ka sei lou le. Nang chu ka sanga ta he nang, ka sanga ta pang khat ni chun, pi sei lou lou di sei na chun, na sei lou vang ka oi thei na. Ai la. He nunga, he nunga ni tia, a hoi lou min ei musit diu, min in ti vat ding u. A hoi lou ja ka sei hin ja ti, ja ta ti ni ham ta. Ka lunghang na ta ka ti na an. Nanga kei chun, ti ti na jang de, ka sei banga chu. Ka lha si ta a nu a bo ha, kei ka hi kit lou na. Ka to ding, ka to ta ka. A ho si pen jang kei. Ai le khat ve jang hi ipi an sei kit tam. Ka nu in ban o sanga ei ho lou nang in ka dei ve in ho ve an ti a in hung lunghang in ti. Ka ti nang lien jo na hei kei lien jo ka him na. Na sanga chapang khat hin ka ting. Ka sanga hin khat chu ka nu nu ma ka pua ka hil ka sei lou vang. Nei nusia tin ka la thei de na. He nunga, he nunga nei tia. Na nu nu ma nei so tu so tu so nei thu a. Ipi ham chu va chu kei ni ta chu nen ho. Ka ti chu, ka ti na ta ve na. Ei ti ta ma na su me he. Sepai gam a, a sap ahi thei lou dan khu nang chunga an so jeng tam. Nang chu a so tu bang na thei le le na. He nunga, he nunga, tia nu nu ma ei su sol, ei tu sol lai banga. Kin kan ho, kan ho si na kan ni khat ne. Kan nun ban o sanga ban ei ho lou nang ei ho ye. Na nu na ho lou kin ka ho chu la. Hiche lai phat na chu na. Hiche lai phat na chu, khat, hiche lai phat na chu Thanglinsei chu hoiya na um ji ham? Hiche lai a chu Thanglinsei hi um nai lou pi chu. Hilou ka ti chu hoiya geh ji ham ka ti na. Thanglinsei o. Hiche lai a chu, hiche lang i khat ru, in tom lang hong ka jop mu hi a na, sum ka mu them them ho chu kem ka bol ti ngo da gi na diu, a to na diu, a bui ja in jong ho nung lang ka na jop lhau na. Pa le ama lang veranda jong ka na sem ho sum them them ka mu ho va hi na. Min kipa na jal a cheng khat cheng ni in pi khom ho hi ta hi ka na bol u. A ban na Thanglinsei chu, cha chu, a lup na hi, i khat pasal ho lup na langa, in kijop lha langa chu lum ji na chu. Hi jang le, om chu la. Ya le, om chu jang pha le, ya lum ji am kia ji lo chu. Ale, hiti chun, nang, nana kithukhom lai uvin la, nahin dalha masangin. Hiche tua nasei teni khu na. Ahin dan, aumchan dan u, mi la nangin navet le, namit na sal tenga navet. Hiche vang chu hitapoi tia nagelna ho na, ipi pi na um kham? Sir, hiti hi khatvei hi camp kabol nauva hin na. Naote titing kiti hi Burma lang ho hin na, aneo laiya gam a chena uva bomb in ana se kha akeng ana tong na. Hiche hi, camp kabol chung uva hin boinu hin, TC tia kai hi jeh chu, boi nang jong nahung teitei ding ahi ti hin ahin ti min ahung in na. Ahung in camp kanei tauve. Ahile, hiche titing jong chu jonna dinga hi atunu. Titing dinga chu jon ta, kha Thanglinsei kati chu, kihon jonna, jonna kati u hi o. Ahi chu, hiche titing dinga jong chu Thanglinsei hi apu hi chu o. Atunu Maokot te kahiu chu kihon na. Thanglinsei u kihon, insung mi Maokot te kahiu chu o. Ahile, hitia hi, akimuto louna hi ana sot ta, Langol ana um laiya hi, akeng hi ta, pute ho, pate hon ana chimpiu hi chu na, ana tupiu sum ho, mama ana pudoh, ana tupiu chu. Hiva ana um khom u chu, akimuto louna hi asot phat na hi. Ahile titing jong hi, hiche camp a hung ta, ahile Thanglinsei jong um ta na. Hitia hi le, titing jong hin, tu kahet kha toh kilou ni e, ta hi ana i khat na. Ahile Thanglinsei jong hin, chu kahet kha toh kilou ve, kiti hen ta hi ni kivet tu na. A Thanglinsei hin, video ana kap kap le chun, Chinkholam hin, ana melchih kei chu hi di ya na. Ihon kihe phalou. Chinkholam ana melchih kei. Hichu ahung, ana ginmo na. Video ana kap tang le, titing umna lang lang a chun, na kap me pa ho ana sei chu, ana phu ana ki khat man dan chu. Ahile cha hi keiho langa katou doh uva le. Titing hi ana kou uva Chinkholam hin. Akeng hi ana hodoh sah na. Lim ana kap chu, ana kap sah chu titing hi. Oh, Ahile kei hin bu ho ane bang lai sa khan ahi. Boinu ni ho, eihon jong bu ine thei talou diu ham mo ti. Hinge ba eihon jong kine doh tau ti, eiho, inaopi ting ka kou nge ta hi. Ka ga che le, kei chu lhase tah hin kap na. Tah hin kap min. Oi, kon ipi sei ham, ipi ti ni ham. Sei tam kati ta. Asei got le, alhase val a kimu na, ka seidoh thei lou na. Ahi ti chu kap min tu kei ham, koi ham, kon ipi sei ham kati chu. Ja a jeng ta chu le Chingkholam chu um hi chu, Chingkholam hin ana bol cha kap pi ka het thim hi ta chu na. Sana chu, koi ham, pa ti chu ka ja a jeng chu hung kiphong po po na le kiam ka pui tu he thim ya jeng chu. Ani cha hi, Boinu koma ka che. Boinu hung o, naopi ting a kap ni ti, ken lhase tah in ana kap ni kati ka che han. Ahile, ama hin heu kei, kile tange ka ja cha behseh, ka um nom tapoi, ka ja nom tapoi, kile tange ti le Boinu hin heu, Boi kin hoi lam ka be tan na, na um di chu ta ta ti ken ka lunghang e ti. Tua pen a, ka din le na din ding, ka tou le na tou ding, ka um na na um ding kati a ti ting chu na, naopi ting chu hichan dia chu ka bol, ai ka nung a chu bol bol lai le. Thangni sei le ama, ani ki i khat na chu, ani ki hin dan chu. Chingkholam hin na. Ya, pen a chu, o, Chingkholam hin, Thangni sei do hat te cha nam ti chu, ka lunga um na. Ahile hiche a keng a vetsah chu. Ni khat ni ka potdoh na, hin ka dong tai na. Ipi ti le, ti ting keng chu na ho doh sa lim na ka hi. Ka ti ta su. Khai le min hin ka min na tia. Nangni u chan ipi bol na nei ko ni na chi keng chu ka tia. Ka chalin delete no. Ka ti Chingkholam ka chalin delete ni na. Angai nai poi, mi noise tah, mi keng kiho doh sa, mi kikah sa, lim kila chu ngai nai poi. Ngailutna nei tah na mu nom na het nom a le Boi, itobang ham o ni keng na ti ana ho doh ana ve koi ham a lhase ding na. Noise tah na bol ja chu, ka naote chan ya chu, ka pha lhase he na. Na khai lam iti na bol na kigo na na. Ka chalin, lim chu delete tang. Ama in hichu lim a thona ko langa sum ho na nei du kei le Boinu hin. Kei langa panga, disable ho lim kana a, Boinu ka thona langa sum ho na ka nei dan a, chu na na i siu na. Hina i sai lou, hil chu chu yo, hina i sai lou. An chu na na sei, i lam. Tua nan sei ti ti na ti chu, hitin hin dong jeng leng na. A keng ho sa lim a la ti chu, a keng ipi ti ham, itobang a disable ham ama. Aneo lai a na, aneo lai a hi gam a chena va hi bomb a kichut kha u. Masang lai pe a gam bomb a ni kivui ho khat ni kichut kha hi dan chu o. Ya hi, a jit lang a keng hi na. Ana tan, a tanu ta chu. A tanu. Hoilai pan a kitan? A khup chung. Lai pan a hi na. A khup nu ya hi. Hoi chan a hi. Kitan hi chu. Ya chu mon a simpi va hu keng a simpi va ta hi. A buai. Si hi na. Hi chu chu. Na sei bang a, kam thiam a hoi Boi na keng ve te ti um lou a. Hita, a ginmo to na. Thanglesi to a ginmo to, a lunghan to i le ta na bol le kha nun lhasetna la ti dan chu na. Message a thot ho jong na, ka naovin ei vetsah a, ti ana ma chu jong ka pui su kei a ka sei bang a chu, ka phone a sit phat na thei ta lou na. Hiche yo ka si phone jong ijat ham khel lai tai ka ti na, hi thei um thei ta lou. Hiche jong chu hi a na sir. Chule nungah dang ho to, a ki text na ho to, a phone ha la pi la, ka ni to kan gel lan kan. A thilbol dan ho na, ka ginmo na vang hoi ta um chu, phat na keng khat ve hi ka lunghang in den. Ipi ham a mi gollhang hi chu la, nungah to ki text in tin, khat ve la kihouna jong hi ta. Ale nang doh chu na dei ta nam ta khat ve jong, ka ho si ta. Ipi tin don mu nam? Na ka sei lo. Ai chu ipi ti ha, ita Thanglinsei gollhang khat hi a, a phone hi a check ji ham aman? Phone a check ji dan chu sir. Phone a lahpeh ji chu me. Ipi pi koi to kihou va, koi to ipi pi am kihou va check ji di dan chu. Phone a lahpeh ji chu. A check le check lou chun het lou, a lahpeh ji chun het chen na. A lahpeh la check ye ti na hi jeng chu le ipi. Nang het chan in na, ipi ti, ipi ha, a kinahna hui se ta ti ding ham na, kinahna hui ti ding chu nupa banga, ji le pasal banga kina ji ha na, nupa banga um, i kha ji ni le chu, te cha pa na chu, a ji pa le mi sipai gam a um na, ka ti le, ka lungthim nom na, ipi ha, taona khat ka nei na, ai banga chu i mi ta, mi a jon pa a si pa kin mo lo ya, ka sei ngam lou na. Ai banga chu um dan hong che vet na le, lungthim vang chu. Hiche na ka ke ma chi na ho pa mi hon jong. Nupa ham ta, ei hi nupa hi ti kha ti. Nupa lou ding chi ti ti chu na. Mi. Ai chu ni. Nangin la, nangin la Thanglen sei komai, nangin la Thanglen sei komai ma chan, na sei kha lou na. Chinkholam in he nunga na an ti jia chu, ama chu na in ko bol ti ding ham khan ama kong bol na na sei na. Thanglen sei hung masanga pen a chu he nunga ani ti hi chu. Te ka nu, anu ja na chu na. Ai chu ka ti, hita he nunga an ti jia chu nangin jong naote to banga chu na hil ngam na. A Thanglen sei chu ma chan na sei ngam ji lou ham. Ai pi ka sei da sir mi a chapang matong la hi lou va na. Ani a ching thei ngan ei ngan ya chu ei ka hil thei ka pho thei an koima lou. Sei nom ji lou chu. Ki khet mo sa ji na. Tu masang sep kiti le jani khat ve ken hapta masa la dunga. A video chu ka hin mu pan ahin na ve 2025 lang chu an hi tan. Chinkholot in a thusei na khan a evangelist pu jong ti na, na hon Jonah, Jonah na tiu chu Thanglen sei chu evangelist pu jong anunga to in na. Chinkholam in thusei lai ten Thanglen sei anunga Chinkholam chanu to a to khom uvin. Evangelist pu jong a kivon na jouse ama chu um lou he. Na, hita chu, a sei a, alu bora chan gei a chu helou he. Tia an sei chu, alu bora chu, hichan gei mi la sei ding Pathen thusei na muna, hicho to na in me man mana hile. Ana kisei sei kana ja chu. Adi tai tia chu na gel na khat um tho am. A chu chu na ka tu chu nga jang, a Thanglen sei ji ding min a do le, thimil la na do a bui ki bui u chu lai chu chu ipi sei sei ngai dam ahi, ahi. E chu nangin na het chen tho am tua nan sei pen chu. Ipi ang. Thanglen sei ji ding thu ahung het le. Chen ngai hi da ham. Ipi ta hin sei chen nga ngal ti kei kana lungboi na. Kana het kha lou hin, YouTube ma ipi ham koi to ka kihouna ham, nu Boinu to ka kihouna pen chet ham. Ahilou le nu Hoinu to Thang to ka kihouna pen chet ham vang ka het tapon. Comments a hung kiji in na. Comments a kei chun, YouTube video kai bol te la comments ho chu bona ka sim so ji hin na. Ai chu ka sim na khan a, Sir, Thanglen sei a ji nei dinga, ju um a ga tunu ti mai piam khat a ka kibol le. Chinkholam chu a thibu me ti thu jong hin sei ngal ngal lou. Ti khan an sei in, hiche pia, a bon in hin sei chen jong a phang. Chu na sir, kei hang na, nang ja ta banga chu, kei na, ipi ham, a mun ta a ka ga chi a thil ho ka ga het jang vang hi kit lou pi kei hang na. Hiti hin a sei vin, ipi ti ham o ka ti la, hi chu la, Thanglen sei ji ding a ga do u le, a i khat nu le na, hi chu, Chinkholam a nat lou a, thimil lou a ti vin tin. Oh, a chu chu ba ve ta ka gin mo mo chi te ni hi. Ka ti a chu chu jeng bo chu sa. Hoilai ho, a numei nu chu hoilai ho ham. Oh, hoi, ka do na chu hoilai ho ti tam. Ka het ka no pi ho. Tua, in jo, nu Boinu to na kihouna lhon na sei to nga hi. Ola la ama chama, na, ama chama. Thil ho thu di hi ama le ama hung kiphong doh ti dan khat jong hung hi tan tin na. Ahile, tun a GMFDI langa hung lut kit leu hen. Iti dan a nangin na hin dalha kha ham. Chi ka hin dalha ni hi sir, thing pat na sei dinga, an jo wa ka sei, a bul tak pe a pat na hi kei a bul a um ka hi, um jing ka hin na. Thil ho hi neo neo hi ti ka nu ta masa chu i ministry ya meu ti fit ta ta da kibol chu. Ala jo jo na langa, i ham thil neo cha cha. Hichi masanga jong hi, Aadhaar card ni kikham khat, Aadhaar card ni kisei lai um chu na, sir. Hiche jong hin, hiche hin, Hoineilam hin, heni, kei jong Pathen in eimanchah lai ahin, ka gel gel le kithopina thei la ka nei pon, concert khat gong u hite. Ken la sa in ka ting. Siki ana imu jouse chu nangho ministry a dingin penge. Na, nangho a chu, nangho chang ding. Ti ahi asei chu. Ahile kei jong hin. Henge, boi, khat meeting kan nei phat nu le hin pudon ka ting hin sei nange. Keihon jong concert ding ka gong gong ding ka gong doh chu pouve. Apha jing he ta kei hin. Pha ka sa na. Ahile chu ka meeting ni ding, ka meeting na va hin thu hi kan sei doh ta na hile. Chingkhulam in sei jong sei sai sa man lou hin. Ngailou pi chu, ngailou pi chu. Adil pom lou te he bou chu. A pengthah na jong, pengthah na di hilou pi chu. Ta chu Satan le a, i ngah so na. Ale la la min la he, mi iti a tu chun jan meeting lou, iti ban ti na. Chapang hin na la ya, kisei tu mo le, la lam chu, am chu la. Thase thei na, ahilou le, alung neo thei, ahilou le, ipi ham, thase thei chu na. Hia chu kei hin boi, ana khu ngai ngai ta din na. Khatvei le i bol tho tho de ti chun ka sei sin, ahivang in khatvei chu hoi te in na. Ka sei pi tai. In a in a ka ga chi in na. I ti hi, evangelist in hiti hin ka sei le hiti tin in donbut in na. Thu a sei e. A pengthahna jong, a pengthahna adih poi. Chule Aadhaar card um lou te he tin a sei e ta hi ka sei chu. Hiti hin a sei in imacha jong ka sei thei tapoi e ka ti. Oh, ale, boi nang hin, Chinkholam chu, na in a hung ding a hin na kou kha um ka ti. Ka kou kha poi he ni. He nu, phone ka bol in, he nu, ka nu toh ka hung ding he, ka hung kilai len ding he ka ti le. He, he, hung ngai lou, hung ngai lou, pi keima hung na ve tang a ta. Ama hung a, ita, ita chu si. Ka nao la lam nang chu na. Kin che. Hiche ni a hung a, a kicheina. A kicheina chu, Pathen thusei evangelist khat kicheina ding chu, kei vang cha pan a, ka lung a dong le chu, ka nao. Ipi ti ham? Iti dan. A kicheina, a kicheina, a kivonna. A kivonna. Iti dan, itu bang a kivon ham? A, tina hoi sound nail polish na, ai to le lipstick a, jen na kivonna dan chu, ei, im chu la na. Chu chu, Pathen thusei ding in jang na. Pathen thusei khat, ahilou le evangelist khat ding a kisem na, cha pan a chu ka lung a dong a ita he ni a ti na. Ahile, kimuto, ama tabang mi, kei tabang mi, jong kikivo kha nai lou a. La, ama jong la, la mai jin jo, jo tin ei koi in, na khosung uva, disable koi, koi um am ta, ka ga kiva le len. Ale, itabang le, ka loi na sa, ka la sa kom pi ka, a sei se te chu. A sei se to, kivonna to, ka hisap le, no, chinu vang hi, itabang mi jong kei lou la, ka la sa kom pi ka, hita ha sei se ti, cha la sa kom pi, ipi ti ham te lam lan, Thanglensei to message on kithot ham, ahilou le, chi ni ki dan chu. La ta nam dan dan chu, na. Ai chu ho chu hi bou in. A dan chu ma hin Thanglensei a, an dei mo ma mi li pa. Chu ti la tem tem a hon lo ya na, ha ji pa. Ya, ka na gin mo, ka na gel, a chu a, nei do a ka sei bang a, ti chi a pa na chu. Ka gin mo ta chu kin. Ka gin mo na khat bang um ta chu. Iti dan a na hin dalha kha ham? Ka hin dalha na hi le na sa. Ka sei banga chu ministry hung kipatna, patna thil hung kibol dan, hung kichito dan, o invetna, abana hung lang hi, hung lang hi, u hi va, abana i ministry te lou va, ka ministry ka pal den hung po le na, cha patna chu. Kinom te lou mo na, thil neo neo tampi kan khol hoi lou si pa chun ahung hi kit le na, ya chu ka dalha. Hichi ka dalha, ka dalha, hichi masang jang hin na, sir. Album khat kana bol uvin. Album chu ipi jeh a kana bol ham tile. Mi naote ho la sa thei. Achat mo, ahing mo ahivang va. La sa thim ta ta um chu. Than ta ta, than ta ta um chu. Hijeh chu album khat beh hi bolpi u te mo jang, ti ham athi nung jang le amang ta lou ding na am ta chu. Min jang ai, Pathen vahchoi la sa ho min jang i sim tha na min jang i khat na di a ta hi keiho hin. Hichi album hi kana gon u chu. Ale hicha jang hi Chinkholam chu henge founder a lamkai leader ahi ta. Ahivang a ama thanatna, ama dehna, kei la boi nu apa. Na, abang le musician ho ka houpi, abang le ta ka chin ta ka khat ni. Sum le pai jong, i chan game khat na, debit card ka min jong na. Ei le lu, i cha chu, chi album hi kan bol doh ve. Ai, chi album ka bol hi, ka kikhen, kei ka ngah jo, i tai game, ka sei banga chu. Chu jouse hi kan gel, kan gel a. Chi bang hi, ka kidalha lou le. Concert kan bol uva, thil kibol dan ho, ajo anal achei ho, ijakai ho, chu ti nang, ta nei le kei chu, ka nop mong mong ta lou. Boinu jong chang khat chang ka sei ta lou ahivang chu. Ama in Boinu kei hi ti sei na eipui lou dan a sei. Boinu joh hin he o, ken nga jong le nang na hi ne, kei puisit na hisah ding hi na. Ken ka puisit na hisah ding, ken ka puidoh na hisah ding hi, heu, ken nga jong le nang nga hi ne ta, eini jo chu kei ka nop lou. Nang nga la nga lou le chun kei nang anga dinga kigel sa ding na, nang pong na lai jong le chun kei anga dinga kigel sa ding hi ka pui na, ka ti a hi. Ka chi doh chu. Ele chi ka chi doh jo cham khat na hi. Ka chi, keini ka kitha han mong mong lou khat na hi khat te hi. Thanglinsei to, Jangsei, Pastor Jangsei hung u tu. Hung uva ka kihou. Ipi jeh a nahung han lou tam, ipi ti ham tiu ha sei, koi lou da ta, ta sei. Kei jong ka din ba kei na, ka jao nom lou na ho, ijakai ka sei chu. Ahivang a hui lang a ngai ham na. An sei sei kit le. Sum ne gu, Ka phat lou jeh uva aman i nodoh uva an seidoh. Jachat nam na chu. Ahile, hiche bana jong chu, khatvei hi, hiche masang a jong hi, YouTube ma hi, ipi ipi ham hi asei kin ngai jong ka ngai nom lou. Asei ding ho ka hesa, a-i ding ho ka hesa, ama cha lunggel a. Thil khat angaito a, hiche ti kisei le, ti kibol le, ta seidoh thei ho hi a chu ka ngai nom lou na, ijang ka sei lou te vang a hi. Ahi chu khatvei hi ka ngai in tin, ka ni, chapi ka sen tin, athusei ho hi mo, thei vale tin, jou thei vale la, ka ngai a, nui ta ka nui a ka tha. Ahile chu masang a, Pastor jong sei khom nai ka sei ka khatvei na. Na mihem nu hi, ana kipho in, ana kipho thei in. Pathen natong khat hi a le, Pathen natoh chu jong ken kitoh hen. Ipi dinga kikoi kai tau sei a, itu ma, nu ma peng ham na. Hin lang leu hen na, la hoi lang ven la ti ham na. Ana kipho thei in ta hi. Pastor jong sei khom khatvei ta chu. Ka vai lha hi. Nalai ho adang ho le Evangelist Onkholet le Mister Paothong ti ho khu la, ipi tiu. Pa Paothong chairman pa hi damlou ni ja ani ta chu sir ka. Ka kikhen jou te, ka kikhen masang jeh um tam khat na chu thi a na. Damlou jeh a thi a. Coordinator John hi le Molnom ho ja, Molnom ma um a na. Aban tah le, Evangelist Onlet ni ta hi, pitang, bol le na um e na, bol le. Ama jong dalha tam. Keiho ama chu chula, founder hi di na le, ama chu founder hi di chu di chana chu na. Mi kibukim lou langa, nasatah a mi ikhat ni a, founder hi di na le, ama chu hi di chu di chana. Ahivanga Chinkholam in founder adei jeh chu, Chinkholam founder hi chu. Ale, hiche ho tua, amin in pha ho la la hin na. Adalha masapen chu Nu Boinu hi jeng ham. Hiche na concert kabol a kidan dan chu kihon kihouto lou beh a ka um a. Hiche concert hung kichai chai a chu ka ngah soh kei u chu. Aum dan chu khat nin jong, hiche phat le hiche phat chu kati chu na, an ha, kei, him him a hi, loite ho hin, sona pen a hi, ana ngah nom u chu ji chu, kivaipohna dan pha tei ta lou mo dang, ichan gem khat na nei khat na. Ahivang kei le Boinu hin, huta hi kana hui khom khom man, kana hui khom khom man chu. Adih chan a chu, John hi ja, Onlet hi ja, U Paothong hi a na. Sona ngah nom bou chu, kei le Boinu ji a na. Chinkholam chu founder ahi a, imacha suhsah helou um thu a. Sona te siu ta chu, kei le Boinu in. Ka hui khom, hui khom man, hui a, hui a, i ngah chu, mi sa. Chu le hung ngol phet phet na ve ta, hung kon bou chu. Mo sona ngah nom ta chu. Tua na dalha jou a pat in, hiche naho nana jao lai uva na thilbol ho toh, tulai chu ihet u chu la na, anop le kisei uva, thuphon akibol uva, anop le lengpa di kitundoh toh, anop le Sheol chabi toh, pi pi toh, um in na. Hiche ho, naho phat lai na phutil uva, na chepi dan toh tulai che dan hi, itobang a na gel am? Hi dan na ti ti hoi ding a, sir. Ale, hilou, akihi dan chu hi ta le na. Adang ama thilbol dan mong mong. Kei ka gel le, abang le, samang lila abol ji ham kati. Anop le, one, two, three a kap thei ji chu na, Chinkholam hi. Thusei jong them, pe pe na ka jong them, pe pe na nui jong them, toh jong them, mi um chan tho jong them, Chinkholam chu. Ahi ti jeh a, sum holna in kinei doi tai na. Kei chu YouTube a sum hol in ti uvin. Ama hin Pathen thu sum holna kinei in. Chule khat jong hin sei kit nge sir na. Chan gel doh khat. December, Boinu hi Korea Bible sim ma thi ta chu na. Boinu hin atheng pat na sei dinga chu, ministry hi alunglut talou chu. Lhagao mangthai ding na. Lhagao mangthai ding hi ama a target ta chu. Cha hi Korea ti Bible, hilai a M.Div achai a khu langa Bible sim a ache chu na. Ache a hi Chinkholam ho hin ipi asei kit tam tina. Keini, Boinu hin, an pute koma permission athum chu na. Ahile kei ka kikhen vang uva hi disable ijat ham khat hi Chinkholam koma che nom lou mi tampi um chu. Sir, ache nom lou mi um chu. Ahile amaho koma che nom talou ho chu chulanga chu, ipi ham ala vai diu ta chu la, lam vai diu ta chu la. Chu Nu Boinun apohnat kit na. Ahile Nu Boinu hi khulanga che ta. Ahile kei ngai kom ama jong an pute koma permission ala an puten aphatsahpi dungjuiya chu Advent Christmas ho beh na. tao khom le be be hi ka an a gun ji, aman ko langa program ho ja ka an gun ji, kei chu si langa hi heo na, insung mi ho koma jong permission ka la hi ti ti hin tua, naote ho, loite ho, mi ko langa chi nom lou, a leng vai tampi um in, heo hi ta hi, ka gel e ati an sei ji na. Ai la kin, pha chu la, ko ta ko langa chi nom lou vai langa leng vai ta um a le. Hi chu chu ko, ni be en, ipi ham na. Lungmon sah ding, le, tilkhou di he, ti a chu. A boinu hin ko langa, min a lungsetna siki ana api ho cha ni, si chu an kho la. Lockdown lai ta ti na, 10000 in ta chu. 12000 in that ama hin. Heo, a list an bol chu, a hop ni ding yang hin na. A list an bol dungjui a di chu in thot na ki, 12000 chu in thot na ki, 12000 a chu ama list bol dungjui a chu, kon, ka la chu na. Ka le in tin a list an bol si si ka hop chu. Ai chu chu ipi an sei kit tam chin khulam in. Gamdang a um ho in a pen a sum a kithot bou me. Aman hi langa sum an thot chu, Bible sim a kilep vang a chu sum hol a na, business a chi he. He ve in chu langa hi, December ho lim a la a, hi langa ho phat na boinu in, hi langa ho an i khat ne tao ho, ki koi ka cha cha dan sei kit na. Ai va ke ne, ke hai ka donbut han lou chu. Imacha ka sei han lou na. Ai le kei jo hin khat ve hi naote ho, ka kihou hou vin tin le, a blind school ana kai lai va um chan ho a si. Mi ja na mang chu nang jong ngai le chin sir na tha nom di chu. YouTube na bol nom di chu me. A ji chu, blind, a china va, a mi mu khu mu lou chu thei a ducha nom he na chompra ha. Ipi ham a ducha nom. Ai le, a nei te ko hi la he lou mo yang thei ducha ji va chu. Thei lou va chu. Chi va, a phunga chal va khat ni nan mo a noi a, mu lou tampi. A lo, a nei pa hin. Iti dan a, koi hi ja, gucha ta ho, a hung ve le, a mo hung kihou kit na va, a nei pa vang, ei mu doh le. Ei, kha nung di dan a no, i mo kisa hi, a kiti hi to. Nei pa chu ve le, khu mu lou nga nei pa na chu, sei ta ngam lou na. Lunghang ngam ta lou, lunghang thei ta lou na. Hiti ho po a chei u ta le. Lampi a mi ni mi to. A le, amaho hung le, a hung le na a got kha in tin le. Na mi nung ham, a kiti a kihou hou na, a sei le, a le bul a pe ho thu a sei le, i tha nom yang tin. A le ti tu khat ve i bol diu he na ken YouTube ma ka koi ti nei le, a mang ta lou ding a ta hi. Keiho tui num len to la ko lim hi, ti chu video ne, okay, phone a na. Ka bol bol no le. A su sa yang chu um thei behseh hin ti nei le, ka nga ro kit ta. Ai chi lim ka la ho ko chu. Ko, he no he ve lim a la a. Boinu a thot na langa ko sum ho na nei he na. Ta, cha, cha na se na. Ha. Na loinu hin bol thei chan an bol dan chu na. Ama bol ho jouse nang na ho koma an pi kigot. Ama hon, ama ho bol jouse, ama ho i kha jouse hu kibo e ngo na. Chi chi ho si. Ai le tua, Mitchell Bai ho na aman a kem e, tu hin jong, comments langa hin, a tam ta, chi chin kholon in a su lunglhai ti ding ham, uicha banga na bodyguard banga aman ho chin a sei jiuvin. A Mitchell Bai kem ho a bol ho hung pe tang na jo di hinam ti ho a sei in. Na in na sei le mi, ita Mitchell Bai na disability, disable tam ten jong na kikhen uven a dalha ve ti khat i. Ken jong mi ni le thum kan houpi khai na amaho mama nin call u hin na. GMFDI a um nom talou chin kholam noi a um nom talou disable ho in call kha jong um in. Ipi jeh ahi dem? Aman a sum mu ding ho a kimu chai phat na a thei da doh ahi ta dem, ipi ti dem? A disable a potdoh ho chu. Disable potdoh ho chu hile, ipi ti sei dam. A thilbol, a dih lou chu mo na he la. Na chu, ti hi a dih poi ti he jeh uva chu chi nom talou chu la. Ai le, i kihoulimna jong hung sot thim tan a, pung ka ni lang hung lhing ding ahi tan. La a kihe man pon na, nom val val. Nangin, chin kholo thusei dan a, thu jouse hon na ngai lai nom na sa to banga hi, i hung kihoulim lim na phat chesa, chin kholam to, Eden hon to banga na um lai, thu hon nan sen e jong, ta hi kam ka liu to banga hi ta na kingai hin. Ana ve ho jousen jong, viewers ho jousen jong, lunglut ta na vet diu hi ka tahsan mama jing in na. IPP le a chaina lang hung lut ni tin, nidang phat dang tiang jong episode 2 hi um mo lou ding hin na, hung um ve ve thei ding. Sei bulhing lou, haimil kha ti ho jong um tho tho ding na. Tunia i hung kihoulimna a kona na. Mipi ten itobang lunggel ana nei u le, nanga panin ipi het be u le, itobang ngaidan nei u le ti na gel um am ti hi A concluding remarks na, tu khat na to bangin, vailhah na to bangin hin sei jeng o. Enge. Tuni a sermon toh ka kihouna han jouse hi, atheng pat na sei dinga kei mi lah a thusei thei kahi poi. Tuni a kan thusei doh ho jouse hi, abul a pat na hung, chinlam toh ka hung kivop han a pat na, ka mudan, ka tahsa tah ka tu ngat chang thu kan sei hin. Jou thu khat chang jao lou ahin cha hi, mipi te hon vang chun, ipi tin na gel lou vang chu kin ka het tapoi na. Hijongle kin vang chun ka het dan, kei ka mudan. Mi banga mun tin gam tin jou le nal sei kahi poi na. Ka tahsa tah ka tu, ka tahsa tah ka mu, ka mit tah ka mu ti ho ngat chang kan sei hin. Cha hin mipi te ho jouse in, abul a pat in phat tah tah in ngai uvin lang. Nahon apha hoi, amhoi, ti chu naho thu thu ahi tai na. Ahivang kei vang chu jou thu khat chang jao lou a ka sei hin. Ka tahsa tah ka tu ngan chang thu kan sei hin. Hichan chu tante kei thusei them lou kahi jin na, ngah dan jong chu ka ga them hi jong le hichan chu tante. Kipa um in tuni mi Seve toh kahung kihoulim nau hi. Ama hi athusei dan a pat ana ngai leu chun. Lekha helou hin, lekha helou ti chu, lekha ana sim veve in, lekha sang tah a sim ahi pon. Mol tah a, thutah a hin sei hin, midang te banga, ta jou le nal a sei hilou, a thil to ho ama tah in, seimo sa, seimo kisa sa sa, sei them lou kisa pum pum a hin sei hin. Hicha pat in mipi ten, itobang lunggel in anei uvam. CK Lot le alu bora neipa hi itobanga igel uvam. Ti hi gel jeng utin, ajeh chu tulai igam sung hi, hiche teni hin alo dim soh tan igam jouse muntin gamtin a akiboi lou aum tapon. Houbung akiboi lou um talou. Khosung vengsung, nu le pa kikah, insung kikah, ti hi aboi lou um talou. Hiche GMFDI kisei khat a phot phot a hin kinel kibouna atam tan. Ahile alangkhat a adoudal ding pastor ho akiti jin. Pastor ho jong ken khat le ni, khat le ni keu sei lou, ni le thum, thum le li ti hi gal a kon in kahoupi le. Adem nom uvin. Ahilou dan dan, adihlou dan dan. Pathen thu toh akikal dan dan, asei nom uvin hinla. Koi ho ham khat in 47 ho toh ana vetkop ti ho ahi ta jeh in apao ngam tapouvin. Na hitobang hin igam sunga kibol dan. Mi khat in adeidei bol ding, anunga athup dinga, anungjui dinga, adeidei dan a amanchah thei ding mi thalchoi ho ani jeh in. Thalchoi lou. Leiset chunga hing nalai dam nalai hi jeh uvin thalchoi lou ho hi akicha uvin apaodoh ngam tapouve ti hi keiman first hand a kahin het ahin. IPP le tuchung hi inchunga kasei tama bangin GMFDI atia Evangelist Chinkholot le anatoh dihlouna ho pholdohna le amaho athuphon le Pathen hou dan adihlou dan ho ahin ngahna diuva semi final hin, final hi hiche sanga hung nasa jo cheh ding, aban le third place ti ho jong hung um nalai ding ahi ti hi mipi ten gel jeng utin, achaina dingin viewers ho jousen itobang lunggel inei uvam, khat le ni idea isei nom uva ahile ingaidan ahilou chan gei hilou dingin, ahichan gei limit neiyin, decorum nei pumin comments langa kisuto utin, hicha pat a hi ken kasei ji tama bangin comments jouse kasim ji hi kati tama bangin, comments a pat a jong episode dang achom chom hung kisem be thei ding ahi ti kasei toh kilhonin, tuni kahung kihoulim nau Miss Hevei, ex treasurer GMFDI toh kahung kihoulim nau ana ngai le ho jouse nabonun chibai le mangpha. Kipa um e le madam. Kipa um e.